שלום עליכם מיינע אן עדזש לעיטעסט טאלקס פריינט, מיין נאמען איז גערשי שווארץ און איך בין די האוסט פון אן עדזש נייעס, און ברוכים הבאים צו ספין די עדזש. פאר מ'פארט אריין אין די קאפ פון די גרעסטע אידישע פאדקעסטערס קעפל, פנחס רב פון לעיטעסט טאלקס צו פארשטיין זיין גאנג אין די היינטיגע פאדקעסט וועלט ווי יעדער איינער מיט א דעה עפנט אויף א פאדקעסט, ווייסט אז אמאל נישט לאנג צוריק אנצופילן א בית מדרש מיט צען אידן זאלן דיך אויסהערן האסטו געדארפט פרעגן רשות פונעם ועד פון בית מדרש, אויפהענגען צעטלעך אין די גאסן, שיקן בריוון צו די מאסן און די שווערסטע חלק, אויסקלאפן אויפן בלעמער פאר עלינו. היינט מיט איין קנעפל דריק האסטו איינגעהאנדלט א עולם הערסט פון צוואנציג צו אפילו הונדערט טויזענט אידן, אמאל א מיליאן אידן אויכעט, און פון דיין ד' על ד' ספרים שטיבל. דעטס איט. איך האב אנגעהויבן זאגן טאקע אן עדזש לעיטעסט טאלקס פריינט, חוץ פון דעם וואס איך האב שוין געהאט די זכי' צו זיין די ערשטע האוסט מיט פנחס רב אינאיינעם דא אויף לעיטעסט טאלקס, יא, אן עפיסאוד וואס קיינער האט נאכנישט געזען וועט מן הסתם נישט זען, האב איך שוין אויך געהאט די זכי' צו זיין דא עטליכע מאל אויף לעיטעסט טאלקס אלס א קא-האוסט, אין אידיש גערעדט א סגן בעל דרשן. אבער היינט האב איך געהאט די זכי' ארויפצוברענגען פנחס'ן דא אויף מיין סטאנציע אויף אן עדזש נייעס, ברוך השם, ספין די עדזש, איז קודם כל לאמיך ענק דערציילן וואס אן עדזש איז. אן עדזש איז די איינציגסטע און ערשטע אידישע נייעס סטאנציע וואו מיר שטעלן אייך צו א קורצע צען מינוט צו פופצן מינוטיגע, אמאל אביסל מער, סך הכל פון די נייעס פון די טאג, דא פארן ציבור יעדן איינציגסטן טאג אן קיין אויסנאם ברוך השם. יעדן טאג. און די אן עדזש בערך מען רעדט פון פערציג צו פופציג טויזנט מענטשן א טאג וואס קומען באזוכן, יא, די אן עדזש נייעס סטאנציע איז בעצם דעזיינט געווארן מיט די העכסטע און בעסטע קוואליטי סיי אין כשרות און סיי אין טעכנאלאגיע, מיט אלע פיטשיווקעס, גרעפיקס, לייוו, וואס קומט דא פאר יעדן טאג, ברוך השם. אלס א רעפלעיסמענט פאר אידן וואס ווילן וויסן וואס גייט פאר אויפן וועלט, יא, אן דארפן צוקומען צו די נישט אויסגעהאלטענע פלעצער כל אחד כפי מדרגתו, פארשטייט איר מה ברוב סייעתא דשמיא איז אן עדזש עוועילעבל עקסקלוסיוולי אויף אידיש טווענטי פאר, יא, און אויף קול מבשר וואן וואן עיט פון די מעין מעניו, און אויך אויף האקל באקל קנעפל וואן וואן טו פון די מעין מעניו, יא, און אויף אן עדזש, דער וואס וויל דארף געוויסן, איז אזוי, בעיסיקלי רוב מאל קען איך נישט ארויף קומען אזוי ווי זונטאג אדער חול המועד, יא, קום איך נישט ארויף אזוי דערציילן די נייעס יעדע מאל קען איך נישט פשוט, איך קום יעדן טאג, אבער ס'איז דא צייטן וואס נישט, זונטאגס און אזוי ווי געזאגט, יא. ספין די עדזש, ספין די עדזש איז שמועסן מיט מענטשן איבער די נייעס אביסל טיפער אריין מיט חשוב'ע געסט אזוי ווי שרגי שטערן פון פאליטישע נאטיצן, מענדל אונגאר, ברייטער גערעדט, אסעמבלימאן הרב אהרן בן ציון ווידער, כ'האב אויך ארויפגעברענגט אריה אבראמאוויטש, רבי יואל גאלד, שלמה זייענץ, נחום העכט, און אויך מיין חבר משה פון דזשעקסאן, און אוודאי פנחס רב פון לעיטעסט טאלקס, און וכך הווה, הערטס און האטס הנאה. דא זיצט מען צוזאמען מיט, וויאזוי הייסטו? פנחס רב. פנחס רב פון לעיטעסט טאלקס, איך ווייס וויאזוי הייסט, סתם געוואלט ער זאל זאגן די נאמען, ס'איז פשוט בעסער, ס'שטייט אין גמרא, חזל, א מענטש מוז זיך אנערקענען מיט זיין אייגענע נאמען, ווי אמאל תנאים פלעגן זיך רופן אליינס, אביי האט געזאגט אז מ'זאל זיך אויפפירן, הייסט, אזוי טאטי האט געהייסן זאלסט אויפשטיין, ס'איז א זאך וואס מ'זאגט, דארף דארף מען זאגן די אייגענע נאמען, אזוי האלט איך, כ'מיין. איך בין נאכנישט אביי'ס לעוועל, באט אקעי. חמוד, דו ווייסט וועלכע לעוועל אביי איז געווען? יא. שוין, דו ווייסט וועלכע לעוועל דו ביסט? אביי האט קיינמאל נישט, ביי די וועי, אביי האט קיינמאל נישט עובר געווען אויף כיבוד אב ואם. פשש, וועגן דעם האב איך גערעדט וועגן טאטי. און דו ווייסט אז מ'רעדט פון כיבוד אב ואם, א מורא'דיגע נקודה וויל איך ארויפברענגען יעצט און וועגן דעם האב איך דיך ארויפגעברענגט אויף די היינטיגע שאו. ס'דא א ריזן פארוואס איך ברענג דיך ארויף, איך ברענג ארויף מענטשן אויף די אויף די אויף די אויף די ספין די עדזש פראגראם. איך וויל מסביר זיין פאר די עולם פאר די וואס ווייסן נישט, אבער ספין די עדזש איז נישט קיין פאדקעסט. דא זיץ איך מיט א חשוב'ע איד וואס ער פירט שוין פאדקעסט פאר וויפילסטע יאר? די פון ווען כ'האב ארויסגעגעבן די ערשטע עפיסאד אדער מיין איך פינף פינף א האלב יאר. פינף א האלב יאר און ער טוט שוין מסתמא לענגער אין דעם ביז עס איז ארויסגעקומען ברוך השם מ'וועט באלד רעדן דערפון. פנחס רב ווער ווער ס'קען כ'מיין שמו הולך לפניו דער וואס ווייסט און ער איז א מענטש וואס בעיסיקלי האט געזען אז ס'איז דא א ניד אין כלל ישראל פאר אונטערהאלטונג, פאר כשר'ע אונטערהאלטונג, און כשר'ע אונטערהאלטונג איז זייער שווער צו באקומען אויף נארמאלע פלעצער, ביז פנחס רב איז אנגעקומען צו די סטעידזש. פינף אהאלב יאר צוריק האט זיך א וועלט אויפגעעפנט מיט פאדקעסטס לעפט רייט סענטער, אין די חסידישע וועלט וואלט איך גערעדט, ס'איז שוין געווען אביסל פארדעם אין די ענגלישע רעדנד וועלט פון די אידן, אבער ס'איז ניי, כ'מיין בכלל אין די גאנצע וועלט, אבער ניי איז עס אין אידיש, און פנחס רב איז געווען איינער פון די ערשטע, איך ווייס נישט צו ס'איז געווען נאך א פאדקעסט וואס האט גערעדט אידיש חוץ פון דיך, חוץ פון לעיטעסט טאלקס? עז פאר עז איי נאו יא, ארי סאמעט האט געעפנט גלייך נאך. פאר און נאכדעם? נאך, איך האב געעפנט לעיטעסט טאלקס נאך ארי סאמעט, באט ס'איז געווען לעיטעסט שמחות וואס איז געווען די זעלבע קאמפאני. אה, ארי סאמעט, אה, די ארי סאמעט שאו, איך האב, איך, ער האט מיך אינטערוויוט אויף יענע שאו. יא, סאו איך, איך האב ארויסגעגעבן אינטערוויוס, שפעטער האב איך עס געטוישט צו לעיטעסט טאלקס, סאו. כ'בין טעקניקלי קוקסט אויף די יוטוב טשענעל איז געווען סאך פארדעם. אקעי, מיר לאזן די עולם דיבעיטן ווער געווען ערשט. ניין. נישט קיין חילוק. כ'זאג די נאמען לעיטעסט טאלקס איז געווען נאכדעם באט איך טו דאס שוין כמעט זיבן אהאלב יאר, איך האב אינטערוויוט. די אונטערן actors behind the scenes זיבן א האלב יאר צוריק. סאו דו פלעגסט זיין. Actually סוכות. ממש יעצט? ס'איז אכט יאר צוריק. By the way, דו גייסט צו די נייע show, דו גייסט צו עזרא? ניין. דו גייסט נישט צו עזרא, okay. ביסט דא יום טוב? Unless מ'געט מיך tickets. אה, מ'וועט רעדן מיט מיט הרב וואגשאל. סאו בקיצור, סאו אזוי, אה, סאו כ'האב אנגעהויבן מיט א נקודה און איך האב נישט פארגעסן ווי איך האלט, כיבוד אב ואם האסטו געזאגט אז אביי איז געווען זייער שטארק אויף But כיבוד. ווייסט פארוואס? ווייסט ער האט קיינמאל נישט עובר געווען? פארוואס? ער איז געווען א קארליכע יתום. פארוואס האב איך נישט דאס געוואוסט? ער געווען, וואס הייסט ער געווען, ניין ס'שטייט ער פלעגט מכבד זיין זיין מאמע, איך געדענק עס נאך. אה, קען זיין זיין טאטע, איך מיין יא, איך מיין, אה, ער איז געווען דער וואס איז געווען מיט די שיך געגאנגען. יא, אביי. So קען זיין נאר זיין טאטע אדער רבא, רבא, לויט ווי איך געדענק איז אביי. אונז זענען אזעלכע תלמידי חכמים. Whatever, נו, בקיצור. מ'דארף לערנען מער. די comment section. די comment section, יא. וואס נישט נישט קיין שלעכטע זאך, אבער ניין איך, קוק אהער. א גוט מועד אידן. מיין נאמען איז גערשי שווארץ, און דא איך פיר א פראגראם וואס הייסט On Edge, און דא זיץ איך מיט א חשוב'ע איד נאכאמאל פאר דער וואס טונט יעצט אריין, ער הייסט הרב ר' פנחס ראב, כ'האף די עולם געהאט א פיינעם יום טוב אין די סוכה, און מ'שאקלט דארף די. טוישן צו די בעקיטשע. יא, אבער ס'איז, די עולם זאל וויסן אז איך מאך נישט קיין joke דא, בעצם האט מען עס pre-recorded, so יא, כ'וואלט געדארפט זיצן מיט א בעקיטשע but. איך גיי נישט זאגן קיין ליגנט, איך מיין די אמת איז אז דאס איז נישט גערעקארדעד געווארן אויף יום טוב אויף חול המועד. גייסט נישט מיט א suit אויף שבת? I'm kidding. רעדן פון א suit, זעלענסקי איז געגאנגען מיט א suit דאס מאל זענען געקומען צו טראמפ, יא די צווייטע מאל, יא. שוין קען זיין ביז יום טוב וועט ער קומען נאכאמאל מען קען נישט וויסן, אבער די point איז אז דאס איז געווען דעמאלטס. לאמיר צוריק גיין צו ווי מיר געהאלטן, כיבוד אב ואם, זייער אינטערעסאנטע נקודה האסטו ארויפגעברענגט, באמת. עפעס א א כ'וואלט אים גערופן איינער פון די חסידי אומות העולם, דו האסט געזאגט פריער צדיקי אומות העולם, איך האב א question פאר דיך וועגן דעם, אבער קודם כל, טשארלי קירק, אזוי האט ער געהייסן, טשארלס דזשעימס קירק, ער איז געבוירן געווארן by the way אין תשרי, כ"ד תשרי איז ער געבוירן געווארן, יא, אינטערעסאנט, סתם תשנ"ד, אויב דו ווילסט וויסן די יאר איז ער געבוירן געווארן, ער איז געווען 31 יאר אלט ווען מען האט אים געשאסן אין די האלז פאר בלויז רעדן די אמת. ער איז געווען זייער ערליכע מאן, זייער א ערליכע גוי, און ס'דא ווייניגער זיך מען רעדט, די תורה רעדט אסאך פון ערליכע גוים, כ'האב געהערט פון אלי סטעפענסקי, ר'. ר' אלי סטעפענסקי, ער רופט זיך אזוי אלי, ווייסט כ'מיין ער מאכט זיך אזוי היימישע צווישן אונז, מען כאפט נישט און מען רעדט אזוי, טאקע ביסט גערעכט ר' ר' אלי סטעפענסקי, חשוב'ע איד, איך האב געהערט אין זיין שיעור, די גמרא שיעור ווי ער זאגט אז די אידן מען דארף תשובה טון, אין אלול האט ער געגעבן א שיעור, מען דארף תשובה טון, ווייל די גאנצע וועלט האט זיך אויפגעשאקלט זאגט ער. ווען דער מענטש איז געשטארבן, דער מענטש איז געהארגעט געווארן, בלויז פארוואס? פארן רעדן. יעצט פארוואס קום איך ארויף צו אים? ווייל ער האט געזאגט איינמאל, ער האט געהאט א פאדקעסט מיט איינעם, יענער האט אים געפרעגט ווי א גלויביגער ער איז, האט, דו קענסט די, דו קענסט די מעשה? So האט ער, האט אים טשארלי קירק געענטפערט די ווערטער, זאגט אים, דו ווייסט, א מענטש וואס רעספעקט נישט זיין עלטערן, זיין טאטע, א מענטש וואס רעדט מיט זיין טאטע אזוי די אפענע שפראך אזוי ווי די מיט נישט אזוי cheap גערעדט, יא, ווייזט זיין relationship מיט די אייבערשטער, ווייל די אייבערשטער איז אויך דיין טאטע, אויב דו קענסט רעספעקטן דיין טאטע, ווייזט עס אז דו רעספעקסט די אייבערשטער אויכעט. דיין טאטע קען דיך אמאל געבן א punishment זאגט ער, אזוי זאגט ער די ווערטער, דיין טאטע קען, פארשטייסט, מען קען לערנען א גוט, מען ברענגט דיך אין חדר ווייס איך די רעבעס אלע ברענגען, נאפאליאן האט געזאגט, דא האט מען טשארלי קירק האט געזאגט, און איך האלט אז technically speaking ווען מען רעדט פון אזא מענטש אין די היינטיגע יוגנט, די היינטיגע דור, ער איז נישט געווען קיין שמוציגע מענטש, ער איז נישט געווען קיין שלעכטע מענטש, ער איז געווען א כשר'ע מענטש, מענטשן קענען זאגן עדות אויף אים, איך האב נישט געהערט, אפילו מענטשן וואס האלטן אויף די לינקס, אפילו מענטשן וואס האבן געוואוט פאר העריס, ביי אונז אידן אויכעט, יא, אפילו מענטשן וואס האבן געוואוט פאר ביידן, און האבן נישט געוואוט פאר טראמפ, זיי האבן נישט ליב טראמפ, who cares, גייט נישט אן, ביידע זייטן פון די aisle קענען מעיד זיין אויף דעם מענטש אז ער איז געווען, ער האט געלאזט יעדער איינעם רעדן. פנחס דו האסט אויפגעברענגט א מורא'דיגע נקודה יעצט, פאר די צוהערער, זייער א מורא'דיגע נקודה. וועגן כיבוד אב ואם האסט מיר דערמאנט פון טשארלי קירק. אבער יעצט וויל איך דיר פרעגן, דו ביסט שוין פינף אהאלב יאר אין די line, דו טוסט podcasts, דו אינטערוויוסט מענטשן. יעצט, דו האסט מיך אמאל געזאגט שוין אז דו האסט נישט ליב פאר די fame, דו טוסט נישט פאר די fame, מענטשן זאלן וויסן פון דיך, אבער למעשה, דו גייסט אין גאס, אה פנחס, דו ביסט דער פון די Latest Talks, יא? לייגן א מענטש אויף די public platform, ער האט עס געטון למען השלום, למען האמת, פאר א אמת'ע cause, ער האט עס נישט געטון פאר fame, ער האט עס געטון פאר פאר וואס ער האט געוואלט, ער האט געזאגט איין זאך, איינער האט אים געפרעגט אפאר טעג צוריק גראדע, פאר אפאר טעג פאר ער איז אוועק, פאר ער איז געשטארבן, פאר מ'האט אים געהארגעט, האט אים איינער געפרעגט אויף א פאדקעסט, זייער אינטערעסאנט, כ'ווייס נישט צו האסט אויפגעפיקט דאס, אפשר יא, ער האט אים געפרעגט, וואס גייסטו טון ווען אלעס איז gone? פרעגט ער וואס מיינסטו, if I die? האט אים יענער געענטפערט, yeah, I meant to say when everything is gone. זאגט אים, what do you mean? I mean, what are you trying to say? פרעגט ער. זאגט ער, no, what is left for you? וואט איז לעפט פאר מי? די לעסט טינג איי ווארי אבאוט, די לעסט, די אנלי טינג איי קעיר אבאוט זאגט ער איז פעיט, אמונה אין די אייבערשטער, דעטס אלל. א גוי זאל דאס זאגן? דו קענסט דו קענסט פארשטיין? סאו מיין פוינט איז, אונז דארף מיר תשובה טון. אידן אויף די וועלט דארפן תשובה טון, דאס האט אלי, דאס האט רבי אלי סטעפאנסקי געזאגט פאר אונז. סאו מ'דארף כאפן, אבער יעצט פרעג איך דיך א קוועשאן, דו ביסט א פאדקעסטער, וואס האסטו צו זאגן פאר די עולם דא וואס הערט דיך יעצט צו? פנחס רב זיצט, אינטערוויוט, כ'ווייס נישט וויפיל מענטשן האסטו אינטערוויוט, וויפיל עפיסאדס האלטסטו שוין יעצט בערך ביז יום טוב אריין? וויפיל כ'האב אינטערוויוט אדער וויפיל כ'האב ארויסגעגעבן? לאמיר רעדן פון קודם כל וויפיל האסטו ארויסגעגעבן, שפעטער וועלן מיר רעדן. ארום זעכציג. זעכציג? וואס האלט שוין ביי זעכציג? בלי עין הרע זעכציג? פששש. באלד קומט שוין בן ארבעים לבינה האסט שוין געהאט, בן שישים לגבורה, אקעי. יא? שבעים לזקנה יא. סאו בעיסיקלי. פנחס, וואס האסטו צו זאגן אויף די איידיע? סאו קודם כל, קודם כל, שכוח יו נאו פאר מיך ארויפברענגען. נישט אז איך האב געוואלט ארויפקומען, נאר איך ווער ריקוועסטעד כמעט יעדע וואך ארויפצוקומען ביי פלעצער. איך בין געווארן ריקוועסטעד, שלומי זייאנץ האט געעפנט יעצט ריסענטלי זיין פאדקעסט, און מיך אויך געבעטן זייער אסאך, איך האב געזאגט איך איך טוה נישט, איך טריי נישט צו גיין אויף קיין פאדקעסט פובליק פלעטפארמס, באט איך דארף דיך צוריק טון א טובה, דו ביסט געקומען צו מיך אפאר מאל און געווען א קא-האוסט און דו האסט פארשטאנען די וויזשען, דו האסט פארשטאנען וואס איך וויל אויפטון, סאו אלס הכרת הטוב האב איך געפילט ווי איך קען נישט אפזאגן, דעטס נאמבער וואן, קודם פאר די ריזען בין איך ארויף געקומען, נאמבער טו איז, איך האב נישט געקענט טשארלי קירק, איך האב געזען סערטען ווידיאוס, האט מיך אמאל אריינגעשיקט וועגן תורה נביאים און קוועטשעם, וואס ער האט געטרייט צו זאגן דארט, און. זאג עס קלאר, תורה וואס? תורה נביאים און קוועטשעם. יא, ער איז דאך געווען א א יא, ער איז געווען א. באט באט ער האט געטרייט, ער האט געטרייט עטליעסט צו פארשטיין און וויסן און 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 דאס, סאו דו רעדסט וועגן צדיקי און חסידי אומות העולם, געדענק איך, ס'ליגט מיך, כ'דענק נישט וואו איך האב עס געזען, באט פארוואס איז חסידי אומות העולם נישט צדיקי, ביקאוז א חסיד איז לפנים משורת הדין. ס'דא גוים וואס גייען אן, הרג'נען נישט קיינעם, טוען וואס זיי דארפן טון, גייען אן אין לייף, נאכדעם איז דא צדיקי אומות העולם, נאכדעם איז דא חסידי אומות העולם וואס האלטן די באשעפער'ס מאראליטי, איך ווייס נישט וויאזוי מ'זאגט עס אין אידיש, האלטן מאראל. די מאראל פונעם אייבערשטן און פראמאוטן די קאנצעפטס פון לעבן א תוכנ'דיגע לעבן, לעבן א רוחניות'דיגע לעבן, און זיי אלס א נישט. אויפשטעלן א שטוב. אלס, עקזעקטלי, זיי אלס נישט איד פארשטייען די וועליוס, אדער ס'איז דא וואס זאגן אז זיי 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 פירן זיך אויף מיט די זיבן שבע מצוות בני נח. יא, נאהיידס רופן זיי זיך. נאהייד לאוס, יא. נאהייד לאוס, יא. סאו, סאו דו זאגסט צדיקי אדער חסידי, חסידי זענען לפנים משורת הדין, זיי פראמאוטען עס, זיי גייען ארויס און זאגן די עולם, קוק, קוק וואס מיינט א לעבן, קוק וואס מיינט ערנסטע לעבן, איך מיין ער דארף ארויסגעבן א בוק וואס דארף ארויסקומען אין דעסעמבער, וואס איז וועגן היטן שבת אדער אראפוויינדען, יא יא. ווער, טשארלי? טשארלי, יא. עס גייט נישט ארויסקומען? ניין ניין, ס'איז שוין געסקעדזשולט ארויסצוקומען אין דעסעמבער, לייק א בוק וואס ער האט געשריבן, דורך עמעזאן מיין איך. מאכסט א דזשאוק. יא, איינער געשיקט א לינק יעצט פון. מ'מעג ליינען א גוי'ס ביכער ביי די וועי? ס'איז נישט די פוינט וואס ער שרייבט דארט, די קאנצעפט איז אז ער איז געווען, ער איז נישט געווען א איד, און ער האט פארשטאנען די וועליוס פון אראפוויינדן שבת און אפלאזן אלעס אין די וועלט, און פאוקעסן צו זיין אריינגעטונט מיטן אייבערשטן און מיט פעמילי און און פארשטיין די וועליוס וואס מיינט אויפוואקסן אין א שטוב אין א סטראקשער און איך האב עס געהערט, סאו אן. איך האב עס געהערט פון אים, דו האסט דו רעדסט פון דעם? דו האסט אויך געהערט דאס? פון ווי ער וואס? האט גערעדט פון דעם אז שבת, ער ווייסט אז ער איז א גוי, אזוי האט ער געזאגט, און ער ווייסט א גוי דארף נישט היטן שבת, אזוי האט ער געזאגט, בעצם א גוי טאר נישט היטן שבת, א גוי שטייט חייב מיתה. חייב מיתה, יא. גוי ששבת חייב מיתה, סתם א טיפערע ענין, מען פארשטייט נישט עקזעקטלי וואס דאס מיינט, ווייל, אבער ער היט נישט קיין שבת טעקניקלי, עס איז געווען אמאל א מעשה מיט א איד אין עדזשוועיר, ווי איך בין געקומען פון, סאו מיין טאטע איז געווען איז געווען אמאל די ראש הכולל סלעש ווייסט מען ווי זאגט מען בעל תשובה רבי אין יענע קלאס צוזאמען מיט הרב לעזער חבד רבי. גראדע מיט א וויזשניצער חסיד רבי לעזער ליבער שנעעבאלג. חשוב'ע איד גראדע. און אין לאנדאן אין עדזשווער דארטן געווען א אינדיאנער איד איך פלעג לערנען מיט אים איך פלעג אויך לערנען מיט אים אלס בחור איך פלעג לערנען מיינט איך פלעג אים אויסלערנען כאפסט איך בין געווען אויך איינער פון די מחזיר בתשובה א שליח בין איך געווען נישט קיין דזשאוק איך פלעג זיצן מיט אים און איינמאל פרעג איך אים א יונגערמאן איך פרעג אים ווי פארוואס פארוואס ביסטו געווארן א איד זאגט ער איך בין נאכנישט געווארן א איד זאג איך ס'הייסט איך לערן מיט דיר ווי ס'קען זיין דו קומסט שבת דאווענען דו מוזט פארשטיין איך טו דאס שוין פאר די לעצטע פופצן יאר זאגט ער. איך האב נאך אלץ נישט באקומען מיין גירות. אזוי זאגט ער מיך. Wow. און איך און איך וויל אים פרעגן עפעס, איך ווייס דו ווילסט פרעגן, זאגט ער מיך, דו ווילסט פרעגן וויאזוי קען זיין איך היט שבת, גוי ששבת חייב מיתה, חייב מיתה, ער ברענגט מיך א ראשונים מיט אחרונים, הייבט אן ברענגען גאנצע ראיות, ער קען אלעס. מען צינדט אן איין לייט און פארטיג. דאס האט ער געזאגט. איך צינד אן איין לייט. איך זאג מיין ווייב, מיין ווייב איז אויך נאכנישט קיין גיורת זאגט ער, איך זאג מיין ווייב און מיין קינד זאגט ער, אלע דריי פון אונז, מען מוז אנצינדן א לייט אינמיטן שבת. באט וואס איך האב געהערט פון טשארלי איז, נישט אז איך האב אים אויסגעהערט, איך האב יעצט געהערט אפאר ווידיאוס נאך ער איז געשטארבן, נאך מען האט אים געהארגעט, דערמארדעט. דערמארדעט, ס'נישט קיין דזשאוק דאס, יא. סאו, איך האב געהערט ווי ער רעדט, ער זאגט, ער זאגט די קאנ, גראדע איינער זאגט אז ער האט געשריבן זיין בוק אין די וויקענדס האט ער געשריבן זיין בוק, סאו, ס'איז נישט אזוי ווי דאס, די פוינט, די פוינט וואס ער טרייט ארויסצוגעבן פאר אנדערע מענטשן איז, אז די באשעפער, באשעפער האט באשאפן די סטראקשער אז יעדע זיבן טעג רוהט ער. ווייל די ערשטע די זיבעטע טאג האט ער גערוהט, און אזוי איז די סטראקשער געבוירן געווארן, און אזוי האט ער עס אויסגעשטעלט, נאך פאר ס'איז געווען די תורה, די תורה איז געווען טערטי טרי האנדרעט און עפעס יאר אריין אונטער בריאת העולם, סאו די אייבערשטער האט שוין אויסגעשטעלט שבת נאך פאר ער האט געגעבן די תורה. פאר ער האט געגעבן די תורה, ווייל די גאנצע וועלט. די תורה איז שוין געווען פארדעם. אקעי, באט איך רעד די איידיע פון די סטראקשער פון די וועלט איז געווארן אויפגעסעט מיט די זיבעטע טאג זאל זיין שבת, זאל זיין רוען. סאו אויב דאס איז די דיפאלט פון די וועלט און וויאזוי די סטראקשער פון די וועלט ארבעט און דו לעבסט אין די סטראקשער, און ווען דו קאנעקסט צו די איידיע גייסטו פילן ווי דו ביסט סאך בעסער אפילו דזשאסט פארמאכן דיין פאון, דיסקאנעקטן פון יעדעם איינעם, פאוקעסן אויף פעמילי, ער האט אפילו נישט גערעדט פון אידישקייט, ער האט אפילו נישט גערעדט פון דינען די אייבערשטער, ער האט אפילו נישט גערעדט פון עניטינג, דזשאסט די קאנצעפט פון אריינגיין אין די סטראקשער ווי אזוי די וועלט איז געסטראקשערט געווארן, גייסטו שוין פילן בעסער, דיין ענקזייעטיס קענען אוועקגיין, דיין יו נאו ענד סאו אן. סאו. אמת. סאו סתם אז אזא מענטש זאל עס פארשטיין, און חוץ פון דעם האט ער געקענט אסאך תורה, ער האט פארשטאנען תורה, ער האט פארשטאנען די סטראקשער פון די תורה, די היסטערי פון אידישקייט, און ער איז געווען ער געווען אין ארץ ישראל ווען מ'האט גערוקט די עמבעסי צו ירושלים איז ער דארט געווען, און ער איז נישט געווען קיין גאווערמענט אפישעל, ער איז געווען א אינדעפענדענט מענטש. ער האט אנגעהויבן פאר די אכצן יאר האט אנגעהויבן. יא? יא. בען שפירא האט אים געטראפן האט אים געפרעגט כ'מיין וויאזוי האסטו דאס וויאזוי טוסטו דאס? בען שפירא זאגט אויף אים ער האט ממש געוויינט ווען איך האב געזען אויף די טאג וואס טשארלי איז געווארן געשאסן איך טראכט פאר מיך wow ער איז געווען זייער נאנט מיט אים אסאך מענטשן האבן געוויינט איך האב געזען אסאך מענטשן האבן ממש זיך צושוידערט עפעס א איד וואס איך קען גראדע אפאר אידן חשוב'ע אידן גראדע זייער חשוב'ע אידן איינער וואס איז א רב האט זיך צושוידערט טרערן האט ער געהאט אין זיינע אויגן איך פרעג אים פארוואס איך האב געפרעגט איינער וואס קען אים האט ער אים געזאגט אז דו מוזט פארשטיין ס'איז נישט אלץ די פעקט, ווייסט, ביי אונז אידן, א גוי, אוי וואס האט א גוי מיט אונז, אונז לעבן דאך אזוי מיט די מידיע, אונז ווייסן וועגן די גוים, ווען מען ווען מען ליגט נישט אין דעם וואלט מען נישט געוואוסט דערפון, מען וואלט נישט געבאדערט, מען טאר נישט, מען טאר נישט, א מענטש טאר נישט טראכטן אזוי, יעדע בריאה וואס דער אייבערשטער האט באשאפן איז דא פאר אונז, און די פעקט אז דער אייבערשטער האט באשאפן די מינס אז אונז זאלן צוקומען צו זיי, אז מען הערט זיי בכלל, יעדער איינער ווייסט פון טראמפ. ניין, איך וועל דיר זאגן וואס טשארלי איז אנדערש, וואס פארוואס ס'האט מיך עפעקט, איך ליין כמעט נישט קיין נייעס, באט די ריזען פארוואס ס'האט מיך עפעקטעד איז אז. קענסט עס זאגן אביסל קלארער די עולם זאל הערן נאכאמאל, דו ליינסט וואס? איך ליין נישט קיין נייעס, איך איך הער נישט אויס נייעס, איך קען אריינפאלן אין מ'גייט באלד אריינגיין אין דעם. אין הערן מ'גייט דיך נייעס. אינטעראגעיטן באלד. נאו פראבלעם. מענטשן, איך דריי מיך אסאך מיט מענטשן, סאו ביינאכט האב איך א שיעור און איך דריי מיך מיט אסאך, איך טרעף אסאך מענטשן דורכאויס די וואך, סאו איינער קען מיך, איך ווייס איך קען זיך טרעפן מיט איינער, ער איז לייק, ווייסט וואס איז יעצט געשען? און ער געבט מיך א זאג די נייעס, אדער מען רעדט ביינאכט רעדט מען וועגן דאס, אדער יו נאו סתם אזוי קומט אויס צופרי אין די קאווע שטוב אדער וואטעווער, באט די פוינט איז, איך לויף נישט נאך די נייעס, סאו ווען טשארלי איז דערמארדעט געווארן, קודם כל די פרעזידענט מיין איך האט געבעטן מען זאל אראפרוקן די פלעגס אין אמעריקע, האלף סטעף, ביז זונטאג גייט עס נאך, ביז זונטאג האט ער עס געמאכט. סאו אז גאנץ אמעריקע ווערט עפעקטעד און מען דארף אראפרוקן א פלעג, דארף איך וויסן וואס איז געשען, לייק אויב ס'אינוואלווד יעדעם איינעם, עט סאם פוינט אויב די פרעזידענט'ס מאראל מיט די גאנצע זאך מיט די סטראקשער ווי אונז לעבן און אויב אונזער פאונדעישאנס האבן זיך געגעבן אזא שיפט, ווילן אונז וויסן וואס גייט פאר. סאו דזשאסט וועגן דעם עפעקט עס אונז. מענטשן פרעגן פארוואס די זעקס מענטשן וואס זענען געהארגעט געווארן אין ארץ ישראל גייט קיינעם נישט אזוי שטארק אן אזוי ווי טשארלי. נישט אז ס'גייט אונז נישט אן, ס'גייט אונז אן. די ריזן איז ווייל זיי זענען אין ארץ ישראל. אין ארץ ישראל האט מען עס געפילט. גראדע ווען ס'איז געשען האב איך געוויינט יענע טאג. פיין, ס'האט מיך זייער געבאדערט. באט איך האב נישט געוואוסט ס'איז געשען. ביי טשארלי האב איך געוואוסט ס'איז געשען. פארוואס? ביקאוס ס'איז אין אונזער גראונדס. דו פילסט ווי עפעס ביי דיך איז געטאטשט געווארן. צו ס'איז גערעכט אז מ'האט נישט געוויינט פאר אים, נישט געוויינט. נאכאמאל, און ביי די וועי עווענטשעלי, אונז האלטן יעצט אכציג יאר נאך נאך די האלאקאוסט, נאך די שואה, מענטשן גייען אנהייבן שטארבן סאך מער. מענטשן כאפן דאס נישט. מענטשן. גייען יעצט אנהייבן שטארבן, די rate פון שטארבן גייט ארויפגיין זייער הויך, because ביז יעצט האט מען נאר געהאט birth rates, עס מיינט די מער מענטשן זענען געבוירן געווארן פון נאך די מלחמה, מען האט אויפגעבויט, א מענטש איז געבוירן אין מלחמה אדער ארויסגעקומען פון די מלחמה, ער האט אויפגעוואקסן זיין גאנצע לעבן, געבוירן נאך און נאך דורות, און מען האט צעשפרייט די גאנצע, whatever, בכלל מענטשן זענען געבוירן געווארן, יעצט קומען אן מענטשן צו די עידזש וואס מען הייבט אן שטארבן. יא יא, מען רעדט די מענטשן פונעם פון די צווייטע וועלטס מלחמה רעדסטו? מענטשן פון די מלחמה, די נעקסטע דזשענערעישן הייבן אן צוביסלעך אוועקפאלן איינס נאכן צווייטן because זיי פון old age און so on, because זיי זענען געווען צוואנציג ווען זיי זענען ארויסגעקומען לאמיר זאגן. חוץ פון פוטין מיט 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 שי דזשינפינג, זיי האבן ביידע גערעדט אז זיי האבן אויסגעפיגערט 150 יאר. עפעס. אבער דער מענטש וואס האט ארויסגעליעקט information גייט זיכער נישט לעבן אזוי לאנג. ער איז שוין נישט דא. זיכער נישט, יא. so מען גייט זיך דארפן צוגעוויינען צו די קאנצעפט אז מענטשן שטארבן. דו ווייסט, יעדע יאר שטארבן certain amount מענטשן. נאכאמאל, דאס איז די nature פון די וועלט ווי עס איז אויסגעשטעלט. so אונז גיימיר אנהייבן אין די נעקסטע פאר יאר גייט זיך עס מער און מער ווערן פארשפרייט fact אז ס'גייט זיין אסאך מענטשן וואס גייען שטארבן. כ'מיין, נפטר ווערן, whatever you wanna call it, but דאס איז just די reality, סתם א idea וואס איך געב דיך. יעדע יאר געשעט עס, נישט נאר היינט געשעט עס, נאר די לעצטע מענטשן וואס קענען דערציילן די history. די נעקסטע צען יאר גייסטו עס הערן סאך מער, ס'גייט ווערן. ווייל ס'איז אין די נייעס. נישט ווייל ס'איז אין די נייעס. נאר וועגן וואס? ווייל ס'איז דא סאך מער מענטשן וואס אין די range פון נפטר ווערן. די לעצטע דעמאלטס נאך מלחמה האט עס שוין אויסגעהארגעט אלע אויף איינמאל זאגסטו. exactly, און יעצט איז זענען אלע לעבן ברוך השם. exactly. כ'הער וואס דו זאגסט, okay אינטערעסאנט, okay, מען קוקט עס אויף אינטערעסאנטע וועג, אבער בעצם איז עס די זעלבע זאך proportionally, כ'הער וואס דו זאגסט. so, אינטערעסאנטע זאך וואס דו ברענגסט ארויף, זייער אינטערעסאנטע נקודה, אבער לאמיר לאמיר אביסל אריינפארן אביסל טיפער אין דעם, נישט אזוי טיף, but איך וויל עפעס אריינגיין וועגן די נקודה וואס מ'האט יעצט גערעדט פון, וועגן א גוי וואס האט בעצם געהאלטן פון די אלע values וואס א איד דארף האלטן פון, און רוב מאל האט ער געזאגט אסאך פון אונזער אידן קענען זיך לערנען פון אים, ס'איז נישט קיין joke דאס, יא ס'איז נישט קיין joke, ס'איז א ביטערע געלעכטער, דאס האט ר' אלי סטעפאנסקי געמיינט צו זאגן by the way, ער האט געפייט פאר די אלע values וואס א איד דארף פייטן פאר, אלע values, און איך האב עס געהערט אליינס פון אים, איך האב געהערט זיינע arguments, איך האב געהערט פון ביידע זייטן פון די aisles האב איך געהערט arguments, ער האט קיינמאל נישט געמאכט חוזק פון יענע מענטש, קיינמאל נישט, ער האט אלעמאל גענומען יענעם און האט אים אויסגעהערט. און שפעטער האט ער אים האט ער אים צעלייגט מיט קלאר מיט קלוגע ווערטער פשוט, ער האט אלעמאל געהאט א ענטפער, ס'איז אזוי אינטערעסאנט צו זען דאס, ער האט אלעמאל געהאט א ענטפער, בען שפירא ווי קלוג ער איז האט ער געזאגט אז I don't even know how he came up with this, ער האט געהערט למשל ער האט ארויפגעשפילט איינע פון זיינע clips ווי ער האט אמאל געפרעגט א question פון יענעם, יענער האט אים געפרעגט עפעס א question וועגן וועגן אייבערשטער אהין און צוריק, טשארלי האט אים אזוי געענטפערט מיט proof אז ס'איז דא א אייבערשטער, יענער האט נישט געוואוסט וואס צו זאגן, אזוי מיט א בען שפירא זאגט I don't even know how he did that. וויאזוי איז ער אויפגעקומען מיט די ענטפער אזוי? כ'וועל דיר זאגן פארוואס. because דו קענסט נישט אויפקומען מיט א ענטפער אויב דו לייגסט נישט אריין די ארבעט. זייער גוט געזאגט. בען שפירא איז זייער קלוג. און וואס ער טוט איז אז ער טרייט דיך צו ווייזן אז ביסט נישט גערעכט. דאס איז זיין method. גייסט קוקן across the board וועסטו זען ער האט א specific structure פון values און ער קוקט דיך אן ווי אזוי דו קוקסט עס אן און ער גייט דיך מסביר זיין און צוריק פייטן פארוואס דאס איז wrong און אריינברענגען. וואס טשארלי קירק האט געטון, איך האב נישט געוואטשט, איך האב נישט געקענט, נאר די פאר clips איז אנגעקומען, so וואס איך האב analyzed פון אים איז, אז ער האט אויסגעהערט יענעם, פארשטאנען ווי ס'באדערט אים, האט אנגעכאפט די שפיץ וואס באדערט אים, און האט אים געוויזן אין יענעמ'ס direction ווי אזוי ער גייט wrong, און נאכדעם אים מסביר געווען און redirected צו די ריכטיגע פלאץ. versus ווען דו קוקסט אויף בען שפירא, בען שפירא פייט צוריק צו יענעם, ער רייסט יענעם אראפ, ער קומט, so automatically די direction ס'ארבעט, but טשארלי קירק האט עס געטון אויף סאך מער א intellectual וועג, ער האט עס געטון מיט א וועג, ער האט געגעבן סאך מער respect, ער האט קיינמאל נישט אויפגעהויבן קיין tone, אזוי זאגט מען, איך קען אים נישט. ניין איך האב אסאך געהערט פון אים. און so די אלע זאכן ווען דו פירסט דיך אויף מיט respect, דו הערסט אויס א מענטש, און און דו געסט אים די וועלטס כבוד, און אז דו זאלסט פארשטיין אז ער איז אויך א מענטש, ער איז אויך א, איך איך גיי אסאך מאל אין airport און כ'גיי אין פלעצער, און איך זע ווי מענטשן פירן זיך אויף, און ס'באדערט מיך זייער שטארק, אז big deal, דאס, איך מיין, צו זיין די אלטע argument וועגן מאכן א מנין אויפן plane, אדער, און די אלע זאכן, ס'באדערט מיך זייער שטארק אז די disrespect צו א אנדערע מענטש, כ'האב געהאט recently האב איך געהאט א UPS driver געווען stuck, ער האט נישט געפארן ווייטער, און ס'איז געווען א אנדערע מענטש וואס איז אריינגעקומען אויף א dead end, און די גאנצע בלאק סיי פון די dead end און סיי פון די אנדערע זייט האט נישט געקענט דורכפארן, ווייל די מענטש איז א גוי, איז א whatever, by color אנגערופן א גוי, דאס וועגן דעם קענסטו מאכן א חילול השם, וועגן דאס זאל ער זיך רוקן קודם, זאל ער, so ס'דא זייער אסאך מאל וואס איך האלט מיט, און דאס איז א story וואס איז געשען ממש די וואך, so. קליינע זאכן וואס מענטשן כאפן נישט אז יענער איז אויך א מענטש, יענער איז אויך, געב אים די ריספעקט. דו האלטסט נישט ווי אים, דו האסט אנדערע וועליוס, דו ווייסט וואס דיין וועליוס איז, געב אים דו די פארשטייסט, רעספעקט. דו פארשטייסט ווער דו ביסט אלס א וועליו. די ריזען פארוואס דו טוסט דאס איז ביקאוז דו אליין ווייסט נישט ווער די וועליו דו ביסט. סאו וואס דיסריספעקסט אנדערע? מענטשן טראכטן נישט, מענטשן פארשטייען נישט, מען וואקסט אויף אין א סערטען קולטשער, אין א סערטען וועג. ניין, יעדע מענטש דארפסטו געבן די אלטימעט ריספעקט. דו דיסעגריסט מיט אים מיינט נאכנישט ער דארף כאפן א פרעסק, מיינט נאכנישט ער דארף כאפן א בולעט, מיינט נאכנישט גארנישט. און דאס האט וויי געטון זייער אסאך מענטשן, אז ער איז געווען א מענטש וואס האט געכאפט א בולעט פלעין ווייל ער איז געווען שיין צו אנדערע מענטשן, פלעין ווייל ער האט מסביר געווען, ער האט אריבערגעברענגט, ער האט געוויזן די אדזשענדע וואס א סערטען עולם פון אויבן אין די פראפאגאנדע וועלט האט געוואלט פארטרעיען פאר די עולם און געשטופט פאר א לאנגע צייט זאל גיין אין זייער דירעקשאן פאר א ספעסיפיק ריזען, פאר פאוער, פאר געלט, פאר וואטעווער ס'איז, און ער האט זיי צושאסן און צובראכן פון אונטן און געמאכט זייער גאנצע סטראקשער, ווייל ער איז געגאנגען צו די קאלעדזש סטודענטס און ווען די יונגע, ווען די יוט גייט און פארשטייט אז דו ביסט א דזשאוק, זיי וואקסן צעפאלט אויף. אלעס. עקזעקטלי. צעפאלט אלעס. סאו. נעבעך די, כ'האב מיטגעהאלטן וואס איז געווען אינמיטן די נייעס ממש א טאג נאך דאס איז געשען, איינער מעכדי, כאסאן מעכדי, כ'ווייס נישט דו קענסט אים, עפעס א משוגענער א קוקו, אן אראבישע רעפרעזענטעטיוו פון ענגלאנד, פון לאנדאן, ער קומט דאך פון לאנדאן סאו כ'קען אים, ער איז א גרויסע, כ'ווייס נישט וואס ער טוט אבער עפעס איז ער ביזי דארטן, זייער ביזי, מען הערט פון אים, האט אינטערוויוט אילאן אומאר, איינע פון די קאנגרעסוואמען, זי איז א אראבישע פרוי, זי איז געווען אמאל אן אל קאידע געטרעינט, אן אל קאידע געטרעינטע, זי האט געטרעינט אל קאידע. ספאוקספערסאן? ניין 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 ניין, מיט א גאן! ס'דא א פיקטשער פון איר וואס ס'גייט ארום אין די מידיע, זי האט באהאלטן, זי האט עס דעליטעד איבעראל, אבער מ'האט עס געטראפן, מענטשן האבן עס געטראפן, ווי זי שטייט דארטן צוזאמען מיט די אל קאידע געטרעינטע סאלדשערס מיט א און זי איז וואס גאן. היינט? היינט איז זי א יו עס קאנגרעסוואמען. און מ'לאזט עס צו? מ'לאזט עס צו, פרי ספיטש אין אמעריקע, איך מיין, וואטעווער. סאו הערסט א מעשה, סאו זי איז אן אראבער, יעצט זי האט געהאט א אינטערוויו מיט אים, איך וויל דיר סתם זאגן נאך א נקודה וועגן איר. ס'איז געווען אין די נייעס איינמאל אז זי האט געזאגט עפעס, סאם פיפל דיד סאם טינגס, יעצט איז נישט לאנג געווען ניין עלעווען, יא? זי האט געזאגט סאם פיפל דיד סאם טינגס, די ניו יארק טיימס האט ליב צו מאכן, די ניו יארק פאוסט האט ליב צו מאכן חוזק פון אזעלכע זאכן, זיי האבן, ווייסט, האבן די בעסטע קעפלעך האבן זיי, דו ווייסט פון דעם, אמת? כ'מיין מ'האט אמאל גערעדט, האב איך אמאל גערעדט מיט דיך וועגן דעם? אז ס'דא געוויסע מענטשן וואס האבן זייער גוטע קעפשאנס, דער וואס ארבעט פאר די ניו יארק טיימס האט עפעס די בעסטע קעפשאנס אין די וועלט, דזשאוקס האבן זיי די בעסטע, סאו זיי קומען אויף מיט זייער אינטערעסאנטע, סאו זיי האבן אראפגעשריבן, זיי האבן געלייגט א פיקטשער פון די טווין טאוערס, סאם פיפל דיד סאם טינגס, עז פער אילאן אומאר, פארשטייסט? די פוינט איז ווי איך צו איר, סאו מעכדי חאסאן האט געהאט א אינטערוויו מיט איר, און זיי האבן געלאכט ווען טשארלי קירק איז געשאסן געווארן האבן זיי געלאכט אויף דעם און געזאגט ער איז געווען א פעשיסט, און אלעס וואס ער האט געזאגט, מענטשן זאגן ער האט געזאגט גוטע זאכן, א נעכטיגע טאג, ער האט אונטערגעצינדן, זיין רעטאריק איז געווען שלעכטע ווערטער, ער האט אלעמאל געמאכט מענטשן, ער האט גערעדט ליגנט, און ער האט גע. א מענטש קען זען א זאך מיט די אפענערהייט זאגן און עס און עס זאגן מיט א שטאלץ די ליגנט, און איך הער עס א גאנצע צייט, און ס' אין א וועג באדערט עס מיך, באט אין א וועג לאך איך זיי אויס, כ'מיין ס'גייט נישט זיך שקר אין לו רגליים, ס'האלט זיך נישט צו לאנג, עווענטשעלי עפענט זיך עס אויף, פארשטייסט? סאו ווי דאנקבאר ביסטו אז דו ביסט א איד און דו פירסט א אידישע פאדקעסט? סאו wow. איך עקשעלי סטאדי אידישקייט זייער אסאך ווייל פאר מיך איך איך בין געקומען צו א פוינט וואס קיינער צווינגט מיך שוין נישט צו טון גארנישט ס'איז נישט דא קיינער וואס עט דיס פוינט איך קען דעסיידן צו טון וואס איך וויל סאו פארוואס טו איך עס? סתם זיך אויפצופירן ווי א איד? ס'איז זייער שווערע ארבעט אויב מ'מיינט עס נישט אמת'דיג, מ'ארבעט זיך סתם איבער פאר גארנישט. לייק, אנטוהן א ציצית, היטן שבת, יום טוב, אלעס. אויב דו פארשטייסט נישט וואס דו טוסט, יא? דו ארבעטסט שווער, דו ליטערלי ארבעטסט שווער. סאו, סאו רעדער ווי ארבעטן שווער, פארשטיי פארוואס דו טוסט עס און ענדזשוי עס. פארשטיי די זיסקייט פון אידישקייט. און ס'דא אזוי סאך לעוועלס פון פארשטיין. ס'דא פון היסטערי, יא, ס'איז דא פארשטיין פון ווי מען קומט, וואס די גאול איז, ווי מען גייט, און אלעס אינצווישן. נאכדעם איז דא סתם פארשטיין ימים טובים, פארשטיין וואס א יום טוב מיינט, וואס די קאנצעפט, וואס די קאנצעפט פון יום טוב, וואס מיינט א גוטע טאג, וואס איז די טאג, וואס וואס געשעט אין די טאג, און פארוואס איז דא צוויי ימים טובים צוזאמען איין יום טוב, די ערשטע טאג און די צווייטע טאג, און פארוואס, לייק אלע די זאכן, דזשאסט קליינע דיטעילס וואס מען קען דזשאסט אריינגיין און האבן דזשוס אין עס, און דיין יום טוב איז אנדערש. האבן דזשוס אין איט. יא באט דיין גאנצע טאג איז אנדערש, דיין גאנצע יום טוב איז אנדערש, דיין גאנצע אידישקייט איז אנדערש, קענסט האבן down times, די רמב"ם איז אויך געווען down, יא, certain צייטן אין זיין לעבן, ער האט אויסגעפונען זיין ברודער איז געהארגעט געווארן, דער וואס האט provided די געלט פאר די משפחה און האט אים אויסגעהאלטן אז דער רמב"ם זאל קענען לערנען, איז געהארגעט געווארן און זיין שיף איז עפעס איינגעזינקען אינמיטן ים אויפן וועג צו אינדיע, so ווען דער רמב"ם געהערט די נייעס האט דער רמב"ם געזאגט אז ס'האט אים געמאכט קראנק, ער איז געווען א יאר צייט depressed אין בעט. א יאר צייט, דער רמב"ם, דער גרויסער רמב"ם. פארשטייסט? so מ'קען זיין down אפילו דו האסט אלע information. חובת הלבבות שרייבט אז די point איז נישט צו וויסן די information וואס, you know, וואס די תורה רעדט פון, נאר עס actually עס אריינלייגן אין דיין לעבן און וויסן, you know, וויאזוי צו connect ן די information צו דיין לעבן. און כ'האב געהאט משה בעריש טייטלבוים געווען אויפן פאדקעסט פון טשערי. יא. so ער האט אויך גערעדט די גאנצע געדאנק פארוואס מ'גייט ארבעטן און אז אסאך מאל די ארבעט, די מענטש אין די ארבעט וואס טוט, וואס ארבעט אמת'דיג און טוט ביזנעס ערליך, קען אסאך מאל זיין העכער ווי א כולל יונגערמאן וואס לערנט. פארוואס? ווייל די כולל יונגערמאן לערנט די הלכות, דער וואס ארבעט practice ט די הלכות. פארשטייסט? so ווען אידישקייט, ווען דיין גאנצע זאך איז געבויט ארום אידישקייט, איז אסאך בעסער. Obviously, ס'איז דא ups, ס'איז דא downs, ס'איז דא ארויף, ס'איז דא אראפ. איך גיי נישט יעצט אריינגיין אין א גאנצע אידישע שמועס, but די קאנצעפט איז אז. דאס איז א אידישע שמועס, ניין? ביסט שוין אריין, ביסט שוין ביסט שוין אינעווייניג, נו. ניין, איך האב נאכנישט גע touch ט די basics. But, but, but די idea איז אז ווען א מענטש פארשטייט, you know, פארוואס ער לעבט, די values פארוואס ער לעבט, און פארשטיין די טאג טעגליכע לעבן. למשל, ווער האט געשריבן די תפילות? ווער האט געשריבן די זמירות? פארוואס זאגסטו עס פרייטאג צונאכטס? פארוואס זאגסט, זינגסטו עס פרייטאג? פארוואס זינגסטו שבת? וואס זאגסטו דארט? וואס מיינט רעוא דרעוין? Any זאך, like, אונז לעבן אזוי אין א סיסטעם, עפן אויף א second, גיי צוריק, ווער האט געשריבן אדון עולם? וואס איז דאס? וואס מיינט תפילה קודם התפילה? וואס, like, תפילה קודם התפילה איז שוין א זאך וואס זייער אסאך מענטשן זאגן נישט, but, זייער אסאך מענטשן זאגן עס יא, but כ'רעד, עס איז נישט אין אונזער structure, but אדון עולם איז part פון דאווענען, ווער האט דאס געשריבן? ווי קומט עס פון? וואס, נישט, כ'רעד סתם א example, like, ווער האט געשריבן נשמת? כ'האב געטראכט צו כ'האב אזא challenging, מ'מעג, ווייסט מ'מעג זיך אביסל, ווייסט כ'מיין אביסל, גמרא ווייסט שטייט, ער האט געפרעגט יענעם בית שמאי בית הלל, וויל איך זיין א שטיקל בית שמאי דא, אויב דו ביסט מסכים, כ'וויל דיר פרעגן א אינטערעסאנטע question, ווען א איד, ווען דו באקומסט א הונדערטער, פרעגסטו ווער עס האט עס געשריבן? ווער עס האט געשריבן די. די הונדערטער. וואס דו רעדסט די מינט? די געלט, יא, ווער האט עס געמאכט, יא, יא, פרעגסט, ווער האט עס געמאכט, ווער האט עס געשריבן, ווער האט געמאכט די, די, דו פרעגסט, מען קוקט אפילו אויף די picture, ביסט analyze ט עס, אדער נעמסט עס און נוצט עס. דאס איז די פריערדיגע generation, די היינטיגע generation באקומט עס electronically. אה, פרעגסט די engineering, וויאזוי ארבעט עס exactly, וויאזוי קומט אן די פופציג טויזנט דאלער צו מיין באנק היינט, ווי איז עס אנגעקומען, וויאזוי ארבעט די code behind דעם, נו, so פרעג דיין question. דו טוסט אריין אין דעם? ניין אדער יא? ניין, exactly, קיינער טוט עס נישט, פארוואס? ווייל מען שיקט נישט. ניין, אבער ווען מען שיקט, ווען מען שיקט, ווען איינער געבט דיך די געלט, פרעגסטו נישט קיין קשיות, וויאזוי מען האט עס געמאכט, וויאזוי מען האט געמאכט די green, וויאזוי קומט אן די picture, וועלכע color איז עס, פארוואס האט מען די די picture, מען קוקט נישט אריין אין דעם, פארוואס? ווייל די עולם ווייסט די value פון דעם. די עולם ווייסט שוין די value פון דעם. מען איז שוין געקומען מיט א premeditated חשבון די value פון דעם. פרעג איך דיך א קשיא. יעצט, נישט קיין, ס'איז גראדע נישט קיין challenging question, ס'איז פשוט א א mindset וואס מען דארף קוקן פון אויכעט. שלמה המלך האט געזאגט אין קהלת, הכל הבל הבלים. יא, אונז ווייסן דאך אלעס. הכל, וואס מיינט הכל הבל הבלים? וואס זאגט ער? גארנישט איז ווערד. נישט די דאווענען, נישט די לערנען, גארנישט. וואס האט ער געמיינט צו זאגן מיט דעם? ער זאגט אז גארנישט איז ווערד אויב דו טוסט עס פאר דיך, פאר דיין הנאה. אבער אויב דו טוסט עס ווייל דו ווייסט פארוואס דו טוסט עס, מיינט צו זאגן דו ווייסט אז דו טוסט עס פאר די אייבערשטער, יעצט נישט אז די אייבערשטער דארף עס האבן פון דיך, ניין, ס'איז אויך א wrong way צו קוקן אויף דעם, דו טוסט עס פשוט שלא לשמה, מיין, ס'איז מתוך שלא לשמה, בא לשמה, און דאס איז די reason פארוואס מען טוט עס, דאס איז די reason פארוואס מען זאגט אדון עולם, דאס איז די reason פארוואס מען זאגט נשמת, דאס איז די reason פארוואס אידישקייט איז אויפגעסעט אויף א וועג אז זאלסט עס קענען און טון יעדן טאג אויף א certain direction וואס מען האט דיך אויסגעשטעלט, but איך רעד נישט פון יענע point, איך רעד פון א point ווייטער, איינמאל דו טוסט דאס, און you on your free will דאס צו טון, פארוואס נישט פארשטיין וואס דאס איז, און פארשטיין די beauty, אויב איינער זוכט נישט, זוכט נישט, גיי נישט, גיי נישט, טו נישט, טראג נישט און ברענג נישט, יא? יא, טו נישט, טראג נישט, ברענג נישט, מאך נישט. מאך נישט, יא. קלאפ נישט. Exactly. But אויב איינער פילט אז ער איז אויסגעלאשן, איז דא א reason פארוואס ביסטו אויסגעלאשן. פארוואס? ווייל מתוך שלא לשמה בא לשמה. דו דארפסט אנקומען צו די לשמה. דארפסט אנקומען צו פארשטיין. דו ווערסט עלטער. דער רמב"ם זאגט אויכעט, לערן איבער ווען ביסט עלטער, יא, ווען ביסט אכצן אדער צוואנציג, whatever, לערן איבער גאנץ חומש רש"י. פארוואס? פארוואס? לערן איבער תורה. פארוואס? Because דו קומסט פון א קינד perspective. מ'האט דיך אויסגעלערנט די מכות אין מצרים, די דאס, די יענץ. גיי, קום אריין פון א עלטערע perspective. הייב אן פארשטיין די טיפקייט אין תורה. דאס איז ריכטיג, דאס אויך. 100%. און די. מיין ברודער האט מיך יעצט געזאגט ביי די 33 אז ער האט אנגעהויבן נאכאמאל לערנען בעיון חומש. נאך, ער לערנט חומש יעדע וואך, ער איז מעביר סדרה, but ער ליינט, ער איז א בעל קורא גראדע, ער קען, יא. האט מיר געזאגט אז ער האט אנגעהויבן צו לערנען חומש. מיין ברודער דוד, קענסט אים? יא. קענסט זיין ניגון כל נדרי וואס מ'זאגט? יא, sure. יא. ס'גייט צו נו ווייטער, לאמיר הערן. So, so זאגסט דער חומש, דער רמב"ם האט געזאגט, ער לערנט חומש נאכאמאל ווען דו ווערסט עלטער פון 18. יא, לערן איבער, לערן איבער, because ס'גייט דיך, ס'איז just מאכט דיין דיין טאג אנדערש. יא, דו קענסט זיין טעג וואס ביסט ארויסגעטון און ביסט down, but דאס זאל נישט זיין די reason פארוואס זאלסט זיין דאס. ווען דו קענסט יא connect, זיי closer און פיל פארוואס ביסט א איד. האב respect פאר אנדערע, פארשטיי, like, ס'דא אזוי סאך זאכן וואס קענען אראפברענגען די value. So, קום צוריק וועגן זיין א אידישע פאדקעסט, איינע פון די זאכן וואס איך try זייער שטארק אריינצולייגן אין די פאדקעסט איז, א מענטש זאל ארויסנעמען תוכן. ער זאל ארויסנעמען, פילן ווי ער האט באקומען information וואס קען אים מאכן זיין טאג בעסער, נאך ער געענדיגט watch ן די זאך. און איך ארבעט זייער שווער אויף דעם. Because, און ווען איך זאג שווער, רעד איך ביטער שווער. איך ווייס. איך ארבעט ביטער, ביטער וויפיל שעה גייט אריין איין פאדקעסט, by the way? אלעס צוזאמען. שעם מיך. שעם דיך נישט, זאג די אמת, די עולם זאל וויסן. ס'גייט אריין זייער זייער אסאך שעה. 36 שעה, 80 שעה, 50 שעה. ס'פלעגט אמאל זיין אסאך מער, ווייל ס'איז געווען פיר מענטשן און מ'האט געדארפט דאס, but היינט איז א one on one, עס גייט אראפ אסאך שעות, but ס'איז נאך אלץ א שווערע שעה. דו טוסט שוין נישט די פיר מענטשן? ניין. פארוואס? Because זיי האבן ארויסגעטשעקט, נישט מיט מיך. איך פארשטיי, אבער עס איז שווערער געווען מיט פיר מענטשן. צו schedule ן, obviously, איך האב נישט געזוכט קיין replacements. ס'איז גאנץ אינטערעסאנט גראדע אז ס'איז אז די מיט דעם, ווייל איך הער, איך הער וואס דו זאגסט. So ביידע, ביידע flavors, ס'איז אנדערע flavor, דאס איז געווען chocolate און דאס איז. און ס'קען, ס'קען זיין גייסט זיי נאך צוריקברענגען? איך האב נישט קיין פראבלעם, איך, די commitment פון. יעדע מאל ברענגען פיר מענטשן. פיר, מער ווי פיר מענטשן, ווייל דו האסט געדארפט האבן די ווידעא און די audio, so דאס פיר plus נאך צוויי. האסטו פארקויפט אלע דריי mics פאר מיך? ניין, איך האב עס נישט פארקויפט, אויב איינער וויל עס קויפן, reach out. איך האב מער, איך האב מער. קענסט מאכן א giveaway אפשר, מאך א joke. די point איז אז. יא, לאמיר זיין focused. ניין, איך בין זייער focused. So, די question וואס איך האב דיר טאקע געפרעגט איז, די גוי'אישע וועלט לעבט אין א fear. איך וואלט נישט געזאגט די גוי'אישע וועלט, איך וואלט געזאגט די secular וועלט, די וואס שטעלט צו פאר די גארע וועלט, די דרויסנדיגע וועלט. זיי לעבן אין א fear. בען שפירא, לאמיר רעדן נאכאמאל פון אים, מיט אנדערע מענטשן אזוי ווי אים, האבן געזאגט גלייך נאך יענע טאג אז זיי האבן זיי האבן מורא צו גיין אויף college campuses און די אלע פלעצער ווי מען invite זיי צו רעדן, ווייל פאר די reason אז מען גייט זיי שיסן. פארשטייסט? So, א איד דארף זיך פרייען, יעצט מ'טאר עס נישט נעמען for granted, אבער אין א וועג, האלטסט אז איד איז safe amongst די אידן? כ'מיין איך פרעג, נאכאמאל, ער לייגט זיך ארויס, ער רעדט, און ער קען אמאל זאגן זאכן וואס גייט bother ן איינעם אדער נישט. כ'מיין אונז האבן, אונז האבן איין זאך וואס אונז protect ן זיך זייער, אסאך פון אונז, אז אונז רעדן נישט קיין, אונז רעדן נישט ארויס פון די line, אונז קאלערן נישט ארויס פון די line. אונז האלטן די תורה, אונז האלטן הלכה, מ'רעדט נישט קיין לשון הרע'ס, אונז זענען זייער careful. Okay, נו. ניין, טאקע אזוי. וואס? ווער רעדט נישט קיין לשון הרע? איך רעד נישט קיין שום, איך הער נישט קיין שום פאדקעסט וואס רעדט לשון הרע'ס. אה, פאדקעסט. פון אונזער אידן. פון אונזער אידן, פון די היימישע אידן רעד איך. אה אה אה, okay. מ'רעדט נישט קיין לשון הרע'ס, מ'בארעדט קיינעם נישט, חוץ אויב ביסט א שלעכטער מענטש. כ'האב געמיינט דו רעדסט די מענטשן רעדן נישט, okay נו. כ'האף אז די מענטשן רעדן אויך נישט. לשון הרע איז איינע פון די שווערסטע זאכן by the way. יא. איך, ס'איז נישט, איך רעד אויך לשון הרע. ס'איז נישט ווייל איך וויל נישט. איך מיין, נישט ווייל איך וויל, just ס'איז, ס'איז, ווען מ'רעדט מיט אסאך מענטשן, ס'קומט אריין. יא. איך try מיך צו האלטן, צו רעדן ווייניגער. דו רעדסט דאך מיט, האסט דאך, דו טוסט, האסט שוין ביי די זעכציגסטע episode. וויאזוי פאלט נישט ביי א מענטש, די זעכציגסטע episode האלטסטו שוין. דאס איז חוץ פון די וואס האסט נאכנישט ארויסגעלייגט, דאס איז נאר וואס האסט ארויסגעלייגט רעד איך פון די זעכציג. פון די אלע זעכציג טרעפט מיך איין לשון הרע דארטן. So, דו קענסט נישט ברענגען קיין ראיה פון א פאדקעסט ווייל איך רעד לשון הרע. ס'איז נישט אז איך רעד נישט. איך מיין נישט official, איך גיי נישט רעדן יעצט לשון הרע officially. איך רעד נישט פון דיין personal זאכן, איך רעד פון די fact, ווייסט וויאזוי יעדער מענטש רעדט. ס'איז part פון human life. אמת, אבער מען רעדט פון זיי אייגענע. דו רעדסט אויפן show, אויפן show איז עס גע structured אויף א specific וועג. ווי אזוי? ווי אזוי? ווייל ס'איז דא דריי levels פון conversations. ס'איז דא מענטשן, events, און concepts. מענטשן, discuss ט מיט מענטשן איז זייער גרינג צו רעדן לשון הרע. Because איך קען discuss ן א מענטש. און די סעקאנד דו דיסקאסט א מענטש קענסטו גראד אריינפארן לשון הרע. אבער דו דיסקאסט מענטשן? אויב איך רעד יעצט פון בען שאפירא, יא? האב איך דיסקאסט א מענטש? איך טו עס כמעט נישט. יא. איך האב עס יעצט דיסקאסט ביקאוז דאס איז פארט פון די טאפיק. יא. איך איך נאכאמאל, ווען איך איך האב דערמאנט בען שאפירא, האב איך גערעדט פון אים ווייל איך וויל ארויפברענגען עפעס ער האט עפעס ער האט געזאגט עפעס ער האט געטון. פיין, ווייל דו ביסט אין די נייעס און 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 מ'דארף איך רעד א גאנצע צייט וועגן מענטשן. ווייסט ווי שווער דאס איז? ס'איז זייער שווער, מ'דארף מ'דארף אבאכט געבן. סאך זאכן קען מען נישט רעדן אין די נייעס ביי די וועי, וואס קומט ארום אין די נייעס וואס די סאורסעס ברענגען מיך און איך דארף עס הערן און איך וויל עס נישט הערן, פארשטייסט? ס'איז זייער שלעכט. נייעס איז נישט קיין, וועגן דעם, איך פארשטיי דיך יעצט. וועגן דעם פארשטיי איך פארוואס, וועגן דעם פארשטייט די עולם ווי וויכטיג ס'איז צו האבן א אידישע ניוז ענקער, ווייל א אידישע ניוז ענקער מאכט אז זאלסט נישט דארפן קוקן ביי די גוים. ס'מיינט, דו האסט א מענטש וואס פילטערט דורך אלע די זאכן, אנפארטשענטלי, יא, איט איז וואט איט איז, באט פאר די רעסט פון די עולם האסטו. ווייסט, ס'האט מיך אפילו, ס'האט מיך אפילו, איך האב געהאט א קוועשאן, איך האב געהאט א שאלה, איך האב געפרעגט א רב א שאלה וועגן דעם, ווייל ס'איז געווען א שווערע שאלה געווען. ס'דא אסאך מאל אין די נייעס קומט ארויף עפעס א מעשה וואס געשעהט, און איך וויל דיך פרעגן וואס דו האלטסט פאר איך גיי דיר זאגן וואס דער רב און דער רב האט מיך געענטפערט. ס'דא אסאך מאל אין די נייעס קומט ארויף אז א מענטש האט עפעס, אז א מענטש האט עפעס געטון, אקעי, מען ווייסט ווי מען דראט די ליין, מען זאגט נישט, מען זאגט יא, מען ווייסט זאכן יא, אבער אמאל איז דא אין די נייעס וואס א כלל האבן געטון עפעס, למשל ווי אין מדינת ישראל, יא, וואס מען נעמט בחורים און מען לייגט זיי, מען ארעסטירט זיי פאר פשוט פאר איין עבירה נישט גיין אין די ארמי, יעצט אסאך מענטשן האבן אנדערע דעות אויף דעם און ס'איז דא כל מיני דעות אויף דעם יא, אבער למעשה צו דערציילן די נייעס, איך האב געפרעגט די רב, איך דערצייל די נייעס און ס'איז בעצם לשון הרע אויף אידן, איך ווייס נישט צו ס'איז יא לשון הרע צו ס'איז נישט לשון הרע, וואס איז דאס? באמת, וואס האלטסטו די ענטפער איז? איך בין נישט קיין דעת תורה, איי האוו נאו איידיע. ניין, דיין פערספעקטיוו, נישט דעת תורה, דו ווייסט נישט? אבער דו פרעגסט מיין פערספעקטיוו אויף גיוס? יא. נישט אויף גיוס, ניין, דאס איך גיי נישט אריין דערין צו ס'איז יא צו ס'איז נישט. מ'דערציילט די נייעס. ס'איז א דזשאוק. ס'איז א דזשאוק? וואס הייסט? ווען דו קוקסט ווער ס'פושט וועלכע נערעטיוו כאפסטו גלייך וואס געשעט דא. כ'פארשטיי וואס דו מיינסט. אקעי, די פוינט איז אז. יא, אבער די פוינט איז, איך האב ארויפגעברענגט די, טאקע ס'איז זייער א האקעלע סאבדזשעקט, אסאך מענטשן גייען קרינדזשען מיט די אויגן און די אויערן. דו ווייסט וואס טוט וויי? וואס טוט וויי? ביקאוז ווען דו ביסט פארט פון די עולם וואס ווערט אינפלוענסד ביי די אדזשענדעס פון די מענטשן פון אויבן, ביסטו אריינגעטון עמאושענלי אין די גאנצע זאך, און דו ווערסט געווארפן פון ביידע זייטן. ווען דו זומסט ארויס פון די לענס און ביסט אויבן און דו זעסט וואס זיי טרייען צו טון לאכסט דיך אויס פון זיי. באט איך גיי נישט יעצט אריינגיין אין די גאנצע דיטעיל ביקאוז זייער אסאך מענטשן לאז עס בלייבן אזוי. לאז עס בלייבן אזוי, יא. סאו די פוינט איז אזוי, אה זעסטו דאס איז איינע פון די ריזענס פארוואס אידישע פאדקעסטס זענען אזוי סוקסעספול וואלט איך געזאגט ווייל אונז מישן נישט אריין די סארט טאפיקס וואס מאכט עס זייער שווארץ און טונקל און מען בארעדט און מען שמירט און מען דאס. סאו דאס קומט צוריק צו מיין פוינט, מיין פוינט איז אז איך קען יעצט רעדן וועגן מענטשן, ער האט געזאגט אזוי און אזוי, גיין אין מיליטער, נישט גיין אין מיליטער, ארויף און אראפ און אראפ און אראפ, וואס געשעט איז איך בין אינדרענטשט, איך בין אריינגעטון און איך שווים אין זייער פול, יא, איך בין נישט אינטערעסירט די טאפיקס, די טאפיקס אינטערעסירט מיך נישט, וועגן דעם האב איך נישט ליב קיין נייעס, איך בין נישט, אדזשענדעפיי מיך נישט דיין, לייג מיך נישט ארויף דיין זאך וואס דו ווילסט ארויפלייגן אויף מיך אז איך זאל נאכגיין דיינע זאכן, דעטס נאמבער וואן. נאכדעם איז דא עווענטס, עווענטס איז נישט אינדיווידזשועל פיפל, ס'איז עווענטס, כ"א כסלו איז א עווענט, יא, איך איך האב עס נישט ליב צו דיסקאסן. די עלעקשן איז א עווענט. עלעקשן, עני גרויסע מעמד, א מעמד איז א עווענט, עני זאך וואס איז געשען, טשארלי קירק'ס אויסגעשאסן, מען האט געהארגעט, געמערדערט טשארלי קירק, איז א עווענט, איך רעד נישט וועגן עווענטס, פארוואס? ביקאוז ס'איז א זאך וואס איז געפאוקעסט אויף א ספעסיפיק צייט, עקזעקטלי. און דו ווילסט עס זאל זיך האלטן אזוי. איך מאך עווערגרין קאנטענט, איך מאך קאנצעפטס צו פארשטיין וואס די איידיע דערפון איז. עווערגרין האט געספאנסערט דאס? עווערגרין מיינט ס'זאל אנגיין אויף א לאנגע צייט, ס'איז נישט באונדעד פאר יעצט. ווען דו געסט ארויס א ספר, יא? ווי האסט דיך געלערנט די אלע זאכן ביי די וועי? מיט די צייט. זייער גוט. איך רעד מיט אסאך מענטשן, איך הער אויס מענטשן, איך פארשטיי די זאכן, און איך האב א נעטשרעל העביט צו די זאכן. סאו דו הערסט און דו האסט און דו האלטסט. איך נעם אריין אסאך. איך לערן יעדן טאג. איך לערן סיי סיי תורה סיי יו נאו היסטערי. איך טריי איך טריי צו נאשן עז מאטש עז פאסיבל. מ'רעדט פון היסטערי נישט לאנג צוריק איז איינער פון די גרויסע אידישע היסטאריענס אוועק ווייסטו יא? הייסט ער נו ער האט ארויסגעגעבן דריי ער האט ארויסגעגעבן ספרים נו אין ענגליש גראדע און אויך אויך אין ענגליש לשון קודש און ענגליש דארף דערמאנען קיצור א חשוב'ע איד חשוב'ע איד ר' בערל וויין. קען איך קיינמאל נישט געהערט פון אים? קען זיין באט איך. געשריבן זייער חשוב'ע היסטארי אקעי נו. באט די פוינט איז אז קאנצעפטס איז א זאך וואס וואס בלייבט א לאנגע צייט ס'קען דיך געבן די סטראקשער וואס איז די פורפעס פון א טאטע מאמע צו א קינד וואס איז די איידיע פון זיין א טאטע מאמע? פארוואס דארף עס האבן א פעמילי סטראקטשער? וואס דארף זיין די איידיע איז, קענסט נישט, מאמי איך קען האבן א אייזקריעם? ניין דו קענסט נישט האבן א אייזקריעם, לייג עס צוריק, לייג עס אריין אין די פריזער, קענסט נישט יעצט האבן. די קינד גייט אריין אין בעט, צוויי סעקונדס שפעטער די מאמע נעמט ארויס די אייזקריעם און עסט עס. פארוואס קענסטו עס יא האבן? פארוואס קען די קינד עס נישט האבן? וואס גייט דא פאר? וואס איז די. ווייל דו ביסט עלטער, דו האסט מער פאוער, וועגן דעם קענסטו עס נוצן? ס'הייבט זיך אן פון דארטן, די יסוד. נאר די איידיע איז פון עלטערן איז מחנך זיין קינדער. געבן סטראקטשערס און קאנסעפטס און איידיעס. וועגן דעם ווען א קינד קומט ארויס פון א ספעסיפיק פעמילי קענסטו זען ער קומט פון יענע פעמילי ווייל ער לויפט פון יענע קאנסעפטס. די מער די עלטערן פארשטייט די מער די עלטערן פארשטייט וואס וועגן דעם האט מען די אלע געטעוועיס, שבתים, די אלע זאכן וואס זיי לערנען אויס. האסט אמאל גערעדט מיט מאניס פרידמאן? ניין. אקעי סתם, כ'האב אריינגעטאנצן זייט די זייט ווייטער. ניין איך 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 דו גייסט צו נעמען. איך טריי צו ניין איך טריי צו כאפן פון ווי פון ווי דו האסט געלערנט א געוויסע נקודה וואס האסט יעצט ארויסגעברענגט. אקעי גיי ווייטער איך וויל הערן די ענד פון די קאנווערסעישאן. סאו. שבתים געטעוועיס נו. געטעוועיס איז איך קען איך האב אינטערוויוד אברומי רינגל פון קרבתנו. אה אקעי דאס מאכט סענס. סאו איך ווייס נישט צו ער האט גערעדט וועגן די פוינט באט די פוינט פון קרבתנו איז און פון און פון פון די אנדערע נו וואס איך האב אינטערוויוט ר' גדליה מילער פון. אה גדליה מילער פון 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 נו וועלכע ארגאניזעישאן האט ער? קשר נפשי. קשר נפשי. מיט מיט ר' שלמה עהרליך. יא סאו די אלע די אלע זאכן איז אז כדי זאלסט פארשטיין וואס דיין דזשאב איז ווען א קינד יא ווען א קינד גייט אראפ פון דרך יא איז נישט דיין דזשאב צו, די אייבערשטער האט דיך געגעבן די ריספאנסיביליטי פון אים מחנך זיין, די סעקונד ער גייט אף, איינמאל דו האסט געטון דיין דוטי און דו האסט עס געטון גוט, די אייבערשטער האט שוין זיין חשבונות אינדיווידזשעלי וואס ס'גייט פאר און וואס געשעט מיט יענעם, באט פאר דיך, דו ביסט די עלט, דו ביסט א מענטש וואס דארף מחנך זיין דיינע קינדער, און ווי אזוי דו סטראקטשערסט זיי מיט די קאנצעפט, סאו ווען דו זאגסט א קינד ניין לייג עס צוריק, האסטו אים געגעבן א קאנצעפט, ווען דו מאכסט א קינד, ווייסט דו מאכסט טשעקס און דו זאגסט אז דו דארפסט דורכגיין די און די זאך, דו דו געסט טשעלענדזשעס פאר דיינע קינדער וואס זיי וואלטן עס נישט געהאט אן דיך, און וואס דו בויסט זיי אויף די מאסל אין לעבן כדי צו קענען אנגיין ווען זיי האבן א גרעסערע טשעלענדזש און זיי האבן עפעס א שווערערע זאך און ס'איז א ריעל לייף פראבלעם, זאלן זיך קענען עצה געבן ווייל דו האסט אויפגעבויט די מאסלס אין זיי, זיי דארפן ערנען עפעס, זיי קענען נישט סתם אזוי באקומען, וועגן דעם געספוילטע קינדער איז אסאך שווערער אנצוגיין, וועגן דעם האט טשארלי קירק געדארפט רעדן מיט אלע די קינדער, ווייל זיי האבן נישט פארשטאנען בעיסיק קאנסעפטס פון לייף, רייט? סאו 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 די איידיע איז אויב איך געב קאנסעפטס און איך העלף ארויס, איך ברענג, איך טריי ארויפצוברענגען נאלעדזשעבל מענטשן, מענטשן מיט עקספיריענס, וואס זיי געבן איבער א זאך ווען דו קומסט ארויס איז נישט נאר א זאך וואס דו האסט געהערט אויפן מינוט, ס'איז א זאך וואס דו קענסט מיטנעמען און דו קענסט, איך האב איינער מיך יעצט געזאגט די וואך אז משה בעריש טייטלבוים'ס עפיסאד האט געטשעינדזשט זיין גאנצע וועג וויאזוי ער טוט זיין ביזנעס, ער האט געמאכט געטוישט אלעס אין זיין גאנצע סטראקטשער פון זיין ביזנעס, די פול פול זאך נאכן הערן די עפיסאד. יא באט וואס איך זאג איז אז יו נאו דו האסט א נאלעדזשעבל מענטש, האסט איינער וואס האט עס דורכגעשוויצט, איינער וואס פארשטייט, ער קומט און ער איז רעדי צו שעירן, ער געבט איבער, איז די בעסטע זאך. סאו ווען איך, איך מיין איידיע איז געווען אז איך זאל צוריק פון פארוואס אידן זענען אזוי גוט אויף פאדקעסט אדער וואטעווער, די קאנצעפט איז אז ווען איך ברענג ארויף א, ווען איך האב געעפנט אידישע פאדקעסט האב איך געוואלט קאמפיטן מיט די גוי, קודם כל פאדקעסט איז בכלל נישט געווען קיין אינדוסטרי, יוטוב מיט אלע די פלאטפארמס האבן נישט געהאט פאדקעסט אלס א קעטעגארי, ס'איז געווען איינער בען העמערסלי וואס ער איז אויפגעקומען מיט די נאמען פאדקעסט, ס'איז געווען אייפאד און בראדקעסט און ער האט צוזאמגעלייגט פאדקעסט, ער איז געווען א בי בי סי האוסט, יא, און ער איז אויפגעקומען מיט די נאמען און סטיוו דזשאבס האט עס אדאפטעד און דאס איז געווען די אינדוסטרי פון אין טו טאוזענט און פאר. יא. זייער יונג, גלייך דריי יאר נאך די ווארלד טרעיד סענטער איז אוועק. יא, טו טאוזענט און פאר. סאו ביז פאדקעסט איז געגאנגען צו ווידיאו און ביז ס'איז אנגעקומען צו די לעוועל האט עס גענומען צייט ביז מ'האט אויפגעפיקט. אינטערסאנטע זאך ברענגסט עס ארויף, עס איז יעצט געווען אין די נייעס ארויפגעקומען א איד, נישט א איד גראדע, בקיצור איינער האט ארויפגעברענגט א אינטערסאנטע נקודה, מען האט יעצט געטראפן איינע פון די טעיפס פון די עווידענס פון ניין עלעווען, א וולאגער, ס'איז נישט געווען קיין וולאג, כ'מיין יעדע וולאג האט זיך אנגעהויבן נאך פאדקעסטס, יא? אז מען גייט ארום מיט א ווידיאו און מען זאגט איך בין יעצט דא אין א רעסטוראנט און איך זע מענטשן הייבן אויף קאפעליטשן און לייגן אריין כפרות אין דעם. דאס איז נישט די, ס'איז נישט געווען א נארמאלע זאך אמאל מען גייט מיט א קעמרע. די אראבער וועלכע האט געסקאוט, וועלכע האט געטשעקט די בנינים, די קעפיטאל בילדינג, פענטאגאן, די ווארלד טרעיד סענטער, פאר די אטאקע צו איבערגעבן פאר אוסאמא בין לאדין, וועגן וועגן צו צו וויסן וואו צו טארגעטן וואו צו סטרייקן מיט די עראפלעינס, האט ער געכאפט ווידיאוס. סאו איך בין דא יעצט, אזוי איז ער געשטאנען, נאר איינער האט געהאלטן די קעמרע פאר אים, ווייל ס'איז געווען א גרויסע ריזיגע קעמרע, ס'איז געהאלטן די קעמרע פאר אים, סאו איך בין יעצט דא אינדרויסן פון די קעפיטאל, דאס איז א הערליכע בילדינג, און קוק דא איז די וואשינגטאן מאניומענט, און אזוי. מען זעט די ווידעא, איך האב עס געזען גראדע, זייער אינטערעסאנט, א צייט נישט אלט, אבער די אראבער לעבט נאך, מען האט אים קיינמאל נישט געכאפט, ווייל מען האט נישט געוואוסט, ווייל מען האט פארגעסן פון די עווידענס. מען האט געפרעגט די עף בי איי. איך האב עס דורכגעקוקט. די עף בי איי, ס'איז אויף, ס'איז אויף, ס'איז אויף סיקסטי מינוטס, אקעי, ס'איז א געהעריגע אינטערוויו. מען האט געפרעגט די עף בי איי עידזשענטס, זיי האבן פארגעסן פשוט פון די עווידענס, יעצט ארויסגעקומען. איינער וואס האט געטון עפעס זיבן יאר צוריק לויפן זיי נאך נאך און זיי געדענקען אלעס און זיי בויען אויף א גאנצע קעיס. דאס איז אמאל, מוזט פארשטיין, פירסט אוו אלל, ס'מאכט זיך, מוזט פארשטיין, ס'איז געווען גרויסע טעותים וואס מען דערציילט נישט פשוט ווייל מען שעמט זיך דערמיט, יא? מענטשן מאכן טעותים. די טעות איז אז מען האט געגעבן די תירוץ אין פאבליק. יא, אה, דאס מיינסטו, אקעי, דאס איז די טעות, מען האט געגעבן די תירוץ אין פאבליק. ס'איז, ניין, אבער קען, נא, אה, די עווידענס איז ארויסגעקומען. פאר א ריזען קען זיין, איך ווייס נישט פארוואס. ס'איז געווען אויף פראבעבלי אויף א קעיס און ס'האט ארויסגעליעקט, מ'האט אויסגעפונען און געגעבן א באבע תירוץ נעקסט. יא, איך פרעג פאר אלע ליעקס איז ליעקס אדער. ס'איז געווען וויקי ליעקס און די גאנצע זאך. ס'איז דא א ריזען פארוואס, ס'איז נישט א. ס'איז צו גיין צו די פוינט, יא, נו, וואס האסטו געוואלט זאגן אז וואס? איך זאג איין טאג גייט עניוועי אלעס ארויסשווימען ביקאוז מ'קען אריין העקן אלעס היינט סאו. יא יא אמת ס'איז דא אזא קיינער גארנישט איז סעקיור די אייבערשטער ווי זאגט שוא שקד שומר די אייבערשטער איז דאס און השם לא ישמע די גאנצע זאך איך האב גערעדט מיט דזשעיק טעקס ער זאגט די גאנצע זאך קומט אן צו זיין מער א אמת'ע וועלט. אברהם יעקב טערקלטויב. ר' אברהם יעקב טערקלטויב האט געזאגט אז בעיסיקלי די קאנצעפט איז אז מ'קומט מער און מער אמת די מער טעקנאלעדזשי רוקט זיך פארווארד די מער ס'קומט דאס קומט מען נענטער און נענטער צו די אמת מער מענטשן קענען נישט באהאלטן ס'דא קעמערעס קענסטו נישט זאגן ליגנט, ס'דא דאס, סאו אלעס וואס געשעהט איז פושט דיך טאוערדס א ווינט פון זאגן אמת, טשארלי קירק איז אויך געווען א ווינט צו זאגן מער אמת און פארשפרייטן וואס גייט פאר, און אלע ליגנטס גייען ארויסקומען, אלע זאכן, און ער גערעדט וועגן די קאנצעפט אז די ליגנטס גייען ארויסקומען, אלעס, יעדע זאך מ'גייט אנטדעקן די אלע שקר, און סאו אן, עניוועי צוריק צו אונזער פוינט, וואס איז אונזער פוינט? אקעי, סאו די פוינט איז אזוי. איך האב געוואלט צוקומען צו א נקודה וואס איך האב געוואלט ברענגען, עס איז געווען סתם א אינטערעסאנטע נקודה וואס איך האב דורכגעברענגט, עפעס האב איך געברענגט די. וועגן היימעסלי? וועגן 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 יא וועגן ווער עס האט אנגעהויבן פאדקעסט, די ערשטע פאדקעסט, די ערשטע וולאגער, בקיצור די ערשטע וולאגער איז געווען די טעראריסט, כ'מאך א דזשאוק, עס איז געווען א אלטע וולאגער. ווייסט דערמאנסט מיך פון, ס'איז געווען איינער, ס'איז דא א גאנצע וויכוח וואס די 613 מצוות איז, צו ס'דארף זיין דווקא 613, און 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 סאו אן, סאו איינע פון די זאכן איז אז ס'דא חברה וואס רעכענען אויס אז די חנוכה מיט פורים, למשל צינדן די מנורה און ליינען די מגילה איז פון די 613 מצוות. פארשטייסט? סאו די וולאגער האט געוולאגט נאך פאר וולאגינג איז געווען. פארשטייסט? עפעס אזא בחינה. יא יא יא. סאו בקיצור, צוריק צו גיין צום ענין וועגן פערענט וועגן וועגן עלטערן און חינוך, האסט מיר דערמאנט עפעס און איך מוז איך טראכט ווייסט די אייבערשטער געבט אריין א מחשבה מוז מען עס זאגן אזוי אזוי שטייט גראדע ס'איז מ'טאר נישט פאר פאר א מחשבה אין קאפ מיינט אז די אייבערשטער וויל זאלסט עס שערן מיט די מענטש אזוי אזוי גייט עס יא נישט נישט אלעס וואס דו טראכסט מוזטו זאגן באט די פוינט איז אז גוטע זאכן איך בין געווען ביי ערגעץ ווי ביי א דרשה פון א חשוב'ע איד א חסיד א ליובאוויטשער חסיד ער הייסט ר' שייס טאוב. ר' שייס טאוב, קענסט אים? ר' שייס טאוב שליטא. פארגין אים מיט די גאנצע הארץ. חשוב'ע איד. אין חבד, א גרויסע משפיע. און ער האט א פערענטינג קורס גראדע. און ער האט אמאל געזאגט א אינטערעסאנטע, פרעגט אינטערעסאנטע קוועשאן. זאגט ער, פארוואס שטייט קשה זיווגו של אדם כקריעת ים סוף, קשה פרנסתו של אדם כקריעת ים סוף, יא, אזוי זאגט ער, די צוויי צוזאמען. און נאך א זאך, גידול בנים. יא, ס'איז אויכעט. אזוי שטייט, כ'דארף מיר דערמאנען פארוואס, אבער אזוי שטייט. האט ער געפרעגט פארוואס, פארוואס איז די אלע זאכן. דאס איז דער מיט די לאנגע בארד? יא. אה אקעי, יא יא יא, כ'האב אים געזען, ער רעדט ביי קשר נפשי. אה, יא. יא. כ'קען אים זייער גוט, כ'קען אים נאנט עקשעלי. כ'קען זיין זון. ער זעט נישט אויס ווי דער מענטש וואס רעדט די קאנצעפט, זיין פעיס זעט אויס אנדערש פון זיין מויל, ווייסט וואס כ'מיין? יא יא. ער איז פון די מינע מענטשן. א חשוב'ע איד. יא. ער גייט פאר פייער דער מענטש, ווייסט איך האב אמאל סאונד ווי זייער א דיעפ מענטש. יא יא. סאו, ער האט גערעדט, דעמאלטס זאגט ער, קשה, פארוואס, פארוואס איז עס שווער? זאגט ער אזוי, ער וויל פרעגן א קוועשאן, פארוואס האט יעדער ליב א בעיבי? פארוואס האסטו ליב א בעיבי? זעסט א בעיבי, יוי איז ער קיוט, מען ווערט אזוי פארווילט און פארלוירן. ביקאוז מיט די אלע פראבלעמס האט די אייבערשטער געוואלט אז דו זאלסט קענען קעיר נעמען פון די בעיבי, אין ארדער דאס צו קענען טון מוז ער זיין קיוט, ווייל טאמער נישט וואלסטו נישט געוואלט קעיר נעמען מיט די אלע פראבלעמס. סאו יעצט האסטו געגעבן די ענטפער באט נישט אין די וועג. ס'דא נאך א ענטפער. מ'קען, א מינוט, לאמיך לאמיך דיר זאגן וואס ער האט געזאגט א מורא'דיגע ענטפער, כ'ווייס נישט ווי דו קענסט די ענטפער, ווייל די ענטפער האט ער געענטפערט און יעצט כ'מיין ס'איז זיין אייגענע ווארט, אדער קען זיין כ'ווייס נישט, האסט געהערט פון אים, קען זיין פון א צווייטער, יו נעווער כ'האב עס נאו. געוואלט זאגן פארדעם אבער דו לאזט מיך נישט. אקעי. אקעי נו גיי. אקעי לאמיר זעהן, לאמיר זעהן צו מ'וועט צוקומען, ווייסט וואס איך וועל זאגן האלב, דאס איז ענדיגט די צווייטע האלב. אה נו ס'קען זיין אסאך פשטים, איך קען נישט אלע. יא, ניין ס'איז א אינטערעסאנטע פשט, ער זאגט אז די ים סוף האט געהאט א קאנטראקט מיט די אייבערשטער, יא? פאר די ים איז געבוירן געווארן, פאר די ים איז באשאפן געווארן, האט די אייבערשטער געמאכט א קאנטראקט, אז ס'קומט א צייט, אזוי האט ער געזאגט, ס'וועט קומען א צייט. ס'עט קומען א איד, דו ווייסט, דו קענסט, איך זעה דו ווייסט שוין ווי איך גיי דערמיט, דו ווייסט ווי איך גיי דערמיט? דו זאג נאר. ס'עט קומען א, ס'עט קומען א זאך, כלל ישראל, זיי גייען קומען, און דו גייסט זיך שפאלטן פאר זיי, און דאס איז דיין קאנטראקט, אזוי עקזיסטירסטו, אז דו טוסט דאס נישט, אז דו עפנסט זיך נישט אויף פאר זיי, איך ברענג א מבול. יא, ביסטו אווער. ים, נישט דא קיין ים. יא, אזוי אזוי די אייבערשטער, ס'איז געווען אזוי שטייט געשריבן. די ים, ס'איז געווען אז די אידן זענען געקומען צו די צו די ים סוף, ער האט זיך נישט געעפנט, ער האט זיך נישט געשפאלטן. דער מלאך האט געזאגט, ס'הייסט, דו מוזט דיך שפאלטן, האסט א קאנטרעקט, ס'שטייט אויף די קאנטרעקט, דו מוזט דיך אויפעפענען. זאגט ער, נאו. פאר איך גיי צו די ענטפער וואס איז געווען דארטן, פארוואס די ים האט טאקע זיך נישט אויפגעעפנט גלייך פאר די אידן, דא איז די, דא דא גייט מען צוריק צו די בעיבי. א בעיבי, דו וואשסט אים, דו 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 גלעטסט אים, ער וועקט דיך אויף אינמיטן די נאכט און דו גלעטסט אים נאך אלץ, ער מאכט א חזיריי, הערסט היינט מיין קינד האט היינט דאס די אויסגעגאסן צובראכן א טייערע זאך, די טאטע מאמע זענען נישט אויפגערעגט, מען קישט זיי נאכאמאל צאם, אוי קיוט, ער האט צובראכן טאקע א טייערע זאך, עס גייט מיר קאסטן דרײַ הונדערט פֿופֿציק דאלער צו פארקויפן צו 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 פאררעכטן, אבער ער איז קיוט, כאפסט? סא דאס איז א בעיבי, אזוי האט די אייבערשטער באשאפן א קינד, האט ער געזאגט אזא נקודה, די קינד וואקסט אויף, נאכאלץ קיוט, יא? דריי יאר אלט, נאכאלץ קיוט, מ'ווערט אביסל נערוועז וועגן אים, פינף יאר אלט, הום, ער איז קיוט אבער, כאפסט? ביי די זיבן, מען הייסט זיי שוין וואס צו טון, מען שרייט זיי שוין אן, מען געבט זיי שוין פאנישמענטס, ער איז קיוט אבער, ווייסט וואס כ'מיין? עס קומט די צען יאר אלט, זיבעצן יאר אלט, מיין שלומי, איך קען, איך איך קען נישט, איך קען נישט מיט אים, איך קען נישט מיט אים, ער הערט נישט אויס, ער פאלגט נישט, ער שרייט אים אן א גאנצע צייט, וואס טוסטו? וואו גייסטו? קום אריין, גיי ארויס, מאמי גייסט ארויס, וואס וואס שטייסטו דא בכלל? וואס ביסטו דא בכלל? ווייסט כ'מיין? וואס איז געשען? וואו איז געגאנגען די גאנצע ליבשאפט ווען ער צוברעכט, נישט קיין דרײַ הונדערט פֿופֿציק דאלערדיגע אייטעם, ווען ער צוברעכט א איין דאלערדיגע זאך, א גאפל, א פלעסטיק גאפל שרייסטו אים אן. פארוואס זאל איך נעמען נאך איינס? יא! סאו דאס איז מיין פוינט, פארוואס האט ער געענטפערט אזוי א מורא'דיגע נקודה, זאגט ער אזוי, די ים סוף האט געהאט די זעלבע פראבלעם, ער האט געוואוסט א איד, ער האט געוואוסט די אייבערשטער האט אים דעסקרייבד א איד, ער האט געזען מענטשן דארטן שרייען מ"ט שערי טומאה ארויסקומען פון מצרים, זעהן נישט אויס די זעלבע, דאס איז נאט די איד איך ווייס, דאס איז נישט דאס איז נישט דאס וואס איך האב געמיינט, וואס האט די אייבערשטער געזאגט פאר די ים סוף, זאגט ער קוק נישט אויף זיי. קוק נישט אויף די דרויסנדיגע חלק, קוק אינעווייניג, קוק אין די אויגן, קוק אריין אינעווייניג וואס דער מענטש איז. די זעלבע זאך דארפן מענטשן, דארפן אידן וויסן, ווען עס קומט צו מחנך זיין קינדער, דער אייבערשטער האט דיך געגעבן א מתנה, א קינד, דער אייבערשטער האט געגעבן א קינד, ס'איז א נשמה, ס'איז א ריינע נשמה, דער'ס נאטינג אין איט ביסיידס דזשאסט די ריינע נשמה, די סוויט קיוט נשמה, ס'איז א הייליגע זאך, יא ס'איז צוקלאפט און צובראכן און צושאסן פון די זייטן און דרויסן, אבער דו קוקסט אויף די ראנג זאך, דו קענסט, איינמאל דו זעסט דאס, איינמאל דו זעסט דאס, וועט זיך די ים שפאלטן. נישט נאר די ים שפאלטן, די חינוך וועט עס גיין גרינג. ס'וועט דיך גיין גרינג. וועסט זיך קענען עצה געבן מיט דיין שלומי, אפילו ער צוברעכט א פלעסטיק גאפל. ס'וועט דיך נישט באדערן נאו מאר. כאפסט? אזוי ווי ס'באדערט דיך נישט די דרײַ הונדערט פֿופֿציק דאלער ווען א קליינע בעיבי צוברעכט עס. דאס איז די איידיע האט ער געזאגט אז קשה. ס'איז א מורא'דיגע קאנצעפט. סתם האסט מיר דערמאנט. באט באט איך האב דיך געבן א אנדערע מ'האט דאך אנגעהויבן די פאדקעסט מיט מיט כיבוד אב ואם. אקעי ווייטער. די די קינד ווען ער איז קליין מאכט ער נישט קיין דעסיזשען ווייל ער איז קאנטשעס, ער מאכט ער מאכט נישט קיין דעסיזשענס, ער ווילדעוועט ער טעסט די וואטערס, ער גייט ער קומט ער דרייט איבער, ער הייבט אן וואקן, יא ווילסט ער זאל וואקן, קודם וואק, הייב אן וואקן, עסט אראפפאלן, עסט דאס, עסט. יא, מען וויל ער זאל וואקן, מען ווארט, יא. ווען גייט ער שוין וואקן? עקזעקטלי. איך האב דאס יעצט, איך ווארט, זי וואקט נאכנישט, מיין ווייב זאגט ווען גייט זי שוין וואקן, נעכטן. סאו די פוינט איז, ווען ער האלט די יאגורט און קומט צו דיין שויס און געבט א ספלעש ארויף די גאנצע יאגורט אויף דיין הויזן, יא? נאך דריי קלינגען. ס'באדערט דיך נישט, ביקאוז דו ווייסט ער האט עס נישט געטון אינטענשאנעל. יא, דו גייסט דיך אויפרעגן, דאס, דאס, באט צוויי סעקאנדס שפעטער איז אלעס אקעי ווייל דער קינד האט עס נישט געטון אינטענשאנעל. אויב דער קינד האלט עס אין איין טון, דעמאלטס רעגסטו דיך אויף, וואטעווער. באט ווען ער ווערט עלטער, ער טוט עס. וואס גיסט מיך אויס דא א יאגורט? פארוואס? אה, האסט אויסגעגאסן די וואסער אויפן טיש, האסט נישט געקענט וואטשן ווי אזוי דו גיסט אויס די וואסער? ביסט א נארמאלע מענטש? דו קענסט ווי דאס? כ'האב אויף דעם א ענטפער, אינטערעסאנטע ענטפער, נו נו גיי ווייטער. סאו די פוינט איז, ווען ער ווערט עלטער מאכט ער עס קאנשעסלי, ער טוט עס אן פורפעס, דו ווייסט ס'ליגט א מיינד, ס'האט דעסיידעד אינטענשעלי דאס צו גיין טון, און דערפאר ביסטו אויפגערעגט אויף די מיינד פארוואס ער טוט דאס. דו האסט אויסגעלערנט קאנסעפטס, דו ביסט געווען די עלטערן, דו האסט אויסגעלערנט מידות, דו האסט אויסגעלערנט אלע זאכן ווי אזוי ער דארף זיך אויסצופירן, און דא קומט ער און ער טוט אנדערש ווי דו האסט אים ארויפגעלייגט צו טון, און וועגן דעם פילסטו אינגאנצן זיך באטראפן, דו קענסט נישט זיין א נארמאלער מענטש, קענסט נישט, פארשטייסט? סאו דאס איז סארט אוו די איידיע ווי אזוי ווי אזוי ס'געשעט. האב איך א מורא'דיגע ענטפער, קען זיין די ממש השגחה פרטית האט אראפגעברענגט, סארי איך וויל דיך נישט אוועקנעמען די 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 קוועסטשן מארק. אבער כ'האב געהערט א ענטפער פון ר' שש טאוב אויך אויף דעם. אינטערעסאנטע אינטערעסאנטע ענטפער האט ער מיך געענטפערט און איך ס'האט מיך ס'האט מיך געכאפט. כ'האב גערעדט מיט א אינגערמאן א חבר מיינע וועגן זיין טאכטער וואס זי איז עלטער און זי הייבט אן ווערן ווייסט רעבעליעס און און זי הייבט אן טיילן דעות פאר די עלטערן און ער ווייסט נישט וואס צו טון ער קען נישט ער קען נישט ס'איז א חוצפה'ניאק דאס זי פארשט האב איך אים אפגעשטעלט האב איך געזאגט רבי איד א סעקאנד כ'האב זיך דערמאנט דעמאלטס פון רב ששת טאוב'ס ענטפער ווען איינער האט אים געפרעגט די קוועשאן זאגט אים מיין זון האט ער גערעדט פון האט אים געענטפערט אזוי זאגט אים כ'פארשטיי נישט ווי אלט ביסטו? פרעגט וואס איז א חילוק? 41, ביסט 41 יאר אלט? ווי אלט איז דיין טאכטער? זי איז 17 יאר אלט. פרעגט אים, וויפיל עקספיריענס האט זי? וויפיל עקספיריענס האסטו? סאו דו עקספעקסט א 17 יעריגע זאל האבן די זעלבע עקספיריענס פון די 41 עקספיריענס? זי, דו מיינסט אז זי פארשטייט דאס? לערן זי אויס! ביסט משוגע? דו שרייסט זי אן! א באס וואס האט א נייע עמפלאי וואס טוט נישט צו די זאך, גייט אים נישט אנשרייען, ער גייט אים אנשרייען איין מאל, זאגט ער פייער, נעקסט, יא? אדער וועט ער זען, א מינוט, ער קען נאכנישט, לאמיך אים טרעינען. א קלוגע באס, איינער וואס ווייסט וואס ער טוט, יא? זי האט נישט געטון א זאך וואס גייט דיך קענסלען לעולם ועד, א קליינע, זי האט זיך געבראכן א פלעסטיק גאפל, און דו שרייסט זי אן, יא? לערן זי אויס. דו ווייסט וואס רעגט אים אויף? ווייל דאס איז זיין פעליער. אה. פארשטייסט? וועגן דעם באדערט עס, ווייל דאס איז א שפיגל צוריק צו דיך. יא, אויכעט. און דאס טוט וויי. יא יא. סאו די קשר נפשי איז דיך צו זאגן אז טאמער האסטו געטון אלעס וואס דו האסט געדארפט טון, די אייבערשטער האט זיך זיין חשבונות פארוואס ער דארף אנגיין, באט יו נאו דאס גייט אריין אין יענע אין יענע קאנצעפט. באט באט איך גיי דיך געבן נאך א עקזעמפל, סתם צו צו געבן עסן פאר דיין מח, ווען א עלטערע מענטש פירט. Food for thought רופט מען עס. יא. נו. ווען א עלטערע מענטש טוט דאס וואס א בעיבי טוט, יא. אקעי, נו, ניין, איך וויל, ס'דא אסאך מענטשן וואס טוען וואס א בעיבי טוט, נו, נישט קיין חילוק, פאר א בעיבי קענסטו דאס? יא, איז עס שוין, איז עס נישט קיוט. יא, יא. און, און, און אלעס וואס ער טוט, גייט קיינמאל נישט אנקומען צו די קיוטנעס. פארוואס? און דו גייסט נישט ווילן ספענדן אויף זאכן וואס ער טוט, פארוואס? ביקאוז ווען א קינד איז א קליין קינד, זעסטו די פאטענשאל אין די קינד. דו זעסט, די קינד, טאקע דאס, באט ער גייט אויפוואקסן. ער איז יעצט, דו ביסט סעט דיין מיינד אז ער איז אין די פראסעס פון אויפוואקסן, ער גייט איין טאג זיין עפעס. סאו דו, ווען דו קוקסט אן, יוי איז ער אזוי קיוט, ער קען שוין דאס טון, ער קען שוין יענץ טון. ער, ער, און די אייבערשטער האט נעטשרעלי געמאכט אז א מאמע זאל, אדער א טאטע מאמע זאלן ליב האבן א קינד. הונדערט פראצענט. און אריינגעלייגט די קיוטנעס, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט אז בעיסיקלי טאמער נישט וואלסטו נישט קעיר גענומען פון דיין קינד. סאו די קיוטנעס קומט כדי צו קענען קעיר נעמען פון די קינד. יעצט, איינמאל איינמאל ער וואקסט אויף, קוקסטו אים אן, ער האט נישט קיין פאטענשאל, ער גייט אויסזען אזוי א גאנץ לעבן, ער גייט, דאס איז די קינד וואס איך דארף ספענדן געלט אויף אים, אלעס טון, אלעס דארף, דאס ווי אזוי ער זעט אויס, קענסט נישט קעיר נעמען, פארוואס? ביקאוז דו קוקסט אים נישט אן מיט א פאטענשאל. באט ווען דו וואלסט אנגעקוקט א עלטערע קינד. קוקסט אן ווי דיך, ווי דו ביסט דיין עידזש. עקזעקטלי, ווען דו נעמסט א עלטערע קינד, און דו קוקסט אים אן ווי ער האט פאטענשאל, נאר דו דארפסט אים געבן די גיידענס די זעלבע וועג, נישט יעדע קינד איז גענוג, יעדע קינד באקומט די פאטענשאל ביי א אנדערע סטעידזש, נישט יעדער לערנט אויף די זעלבע לעוועל, יא, מען דארף אויסלערנען א קינד, יא, לויט חנוך לנער על פי דרכו, על פי דרכו. לויט זיין וועג ווי אזוי ער לערנט זיך, רייט? לויט זיין דירעקשאן ווי ער גייט. כ'האב געהאט אמאל א, כ'האב א חשוב'ע אינגערמאן וואס איך קען אים זייער, זייער נאנט מיט מיר, ער האט מיך אמאל געזאגט א מורא'דיגע ווארט, ער זאגט מיך אז דיינע קינדער זענען נישט דיינע קינדער. וואס הייסט? וואס הייסט? ניין, דו מוזט פארשטיין, די אייבערשטער לאזט דיך זיי מחנך זיין. ער האט געגעבן פערמישן. יא. דו אונסט אים נישט דיינע קינדער, דו קענסט טון וואס דו ווילסט. ס'איז א נשמה. די אייבערשטער לייגט אראפ נשמות אויף דער וועלט, און זיי טשוזן א פאמיליע וואס זיי גייען אריינגיין, און טשוזן א טאטע מאמע, וואס די טאטע מאמע גייען זיין זיינע מחנכים, זיינע גיידס. נישטא קיין אזא זאך ווי אונסט דיין קינד, ס'איז דיין קינד ווייל דו ווייל דו ביסט די גייד, באט. אונז זעמיר לייק די טימו ווערזשען פון וויי וויי דזשעיקאבסאן. יא, בקיצור, אה דו האסט געהאט א שמועס מיט אים טאקע. סאו בקיצור, ווי זעמיר אנגעקומען צו די צו די צו די כיבוד אב ואם זאך? טאקע פון אנהייב האבן מיר אנגעהויבן שמועסן אזוי מיט אים, גערעדט פון טשארלי קירק, מת חסיד מן האומות צריכין להתאבל עליו, שנאמר, זכר צדיק לברכה. אזוי איז א ירושלמי. סאו בקיצור, די פוינט איז, וואס איז די פוינט? כ'האב אלעמאל געזאגט די פוינט איז, גראדע ס'נישט קומט נישט פון מיך, שרגי שטערן האט עס ליב צו זאגן, די פוינט איז. די פוינט איז, א גוטן. חשוב'ער איד שרגי. און כ'האב גראדע גענעימט איינע פון די דאס האב איך עס גענעימט, די פוינט איז אז ס'איז א ריעליטי. ער האט ליב צו זאגן די ווארט ריעליטי האט ער געזאגט. קיצור, פארוואס זאגט מען די ריעליטי פון דעם איז. אבער ס'איז נישט נאר אים ביי די וועי, ס'איז מיך אויך. ביי די וועי, די נייעס גייט אפישעלי אזוי, ניין? מ'דארף רעדן אזוי, מיט א האלבע אטעם, היינט קומט אריין די נייעס, די שלעכטע נייעס. כ'מיין ס'קומט אריין מיט דאס איך ווייס איך ווער ווער געפאלן פון דעם. ער האט א talent, א געבענטשט, ער איז א געבענטשטע נשמה. איז דאן'ס ברודער, ניין? יא יא יא, א געבענטשטע אלע חברה רעדן אזוי, ס'איז part פון די family, נו. יא, listen, מ'דארף, איך ווייס נישט, ער רעדט עפעס אזוי, ער רעדט קלאר, יעדע ווארט, און ער כאפט וואס ער זאגט. ס'איז א מורא'דיג, איך האב זייער ליב צו רעדן מיט אים וועגן די, וועגן וועגן די קידוש און נייעס, איך ברענג אסאך ארויף דא וועגן וועגן נייעס, קריש, ווייסט מיין, whatever. קרישקעלעך. קרישקעלעך, יא, ער האט דאך אזא. דאס איז א ווארט וואס איך האב lately אויסגעפונען וואס ער מיינט. אה יא, עס איז דאן, אידיש איז דא ווערטער מען קען הייסן, מען קען זיי געלאפן ווערטער, מען קען, דו האסט נישט געווען, איך ברענג נאך א ווארט. אז מ'רעדט שוין, וויל איך זאגן א אינטערעסאנטע זאך, אונז ארבעטן אויף א project, וואס איז, basically מען train ט יעצט אריין AI צו קענען identify ען אידישע ווערטער אז כדי מען זאל עס קענען נוצן אין אסאך פלעצער אין די future. ס'מיינט basically די עולם כאפט נישט ווי יא די עולם כאפט נישט ווי אויף like די beginning stages די אינדוסטרי איז. דו האסט מיך געבעטן צו רעדן וועגן די future, איך וויל נאר אריינגיין א קליינע second. ביסט דאך יונג, דו ווייסט שוין די future. ניין, איך ווייס נישט די future. דו ביסט שוין, דו ביסט אין די future, נו, okay. But but דאס וואס איך טו יעצט גייסטו אויסגעפינען פון א יאר ארום, so. יא, exactly. So די point איז. צוזאמען מיט חזקי, יא? יא, חזקי קאהן, און משה בעריש טייטלבוים האבן גערעדט מיט אים, איך האב געבעטן connect ן, but די point איז אז. דו האסט אים connected מיט מיך, ער האט מיך געקאלט, ער האט מיך געקאלט. איך האב נישט connected, ער האט אליין connected. ווי האסטו געוואוסט פון מיר? ער reached out צו דיך און ער reached out צו מיך. So די point איז. try אים צו העלפן מיט די, ער האט מיך געבעטן I guess train ען, רעדן. So יעצט האט ער עס צושפרייט אז יעדער איינער האט געמאכט א WhatsApp bot אז מ'זאל קענען אריינרעדן, יא, בקיצור די גאנצע זאך. So די. אסאך מענטשן זענען געקומען, אה, ס'איז נישט קיין גוטע זאך אז מ'מאכט א AI צו קענען identify ען אידיש, אמת, אמת. האב איך געטרייט מסביר צו זיין מענטשן, ס'גייט געשען anyway, אויב ס'איז נישט אים גייט זיין אסאך אנדערע מענטשן וואס גייען עס טון, און eventually גייט עס געשען. איך, פאר מיין זאך, פאר מיין purpose, וואס איך וויל עס נוצן פאר, וויל איך עס זאל זיין היינט שוין. יא, די subtitles אויף די. Subtitles automatically, פאר דיין אינדוסטרי איז א major help. יא. וואס איז די חורבן? ס'קומט ארויס אידיש. וואס איז די חורבן? אז מען באהאלט זאכן, אזוי ווי מענטשן שרייבן comments אויפן אינטערנעט, מענטשן שרייבן זאכן קעגן אנדערע מענטשן, און די אלע זאכן גייען ווערן איבערגעטייטשט און ארויסגעגעבן פאר די המון עם. דאס איז די חורבן פון דעם. אבער מען קען anyway, דאס איז שוין too late. דאס איז שוין too late. Exactly. דאס איז ווי איך וויל אנקומען צו. יא. ניין ניין, ס'איז שוין דא, מען קען שוין. די point איז אז מען קען נישט אויף איך ווייס פון א government official. פון ענגליש אויף אידיש קען מען נישט. אויף אידיש אויף ענגליש קען מען, יא, easy. איך ווייס פון א government official וואס איז געגאנגען check ן וואס די חסידישע עולם זאגט פון אייוועלט. און ער איז געגאנגען check ן? ער איז געגאנגען check ן. וואס האט ער געטראפן דארט? איך קען נישט אייוועלט, אייוועלט איז זייער א complicated website. כ'וויל עפעס זאגן עפעס אנדערש, א נקודה. נו. כ'גיי דיך אפשטעלן א second. Okay. בארואיגן די מצב א second. נישט אזוי שרעקעדיג ווי מ'מיינט. נו. ס'איז נישט שרעקעדיג בכלל. כ'וויל זאגן עפעס, א מינוט, דו גייסט agree ען מיט מיך אויף דעם, איך מיין אזוי. אידיש קען יעדער זיך לערנען. מ'קען נוצן AI. Duolingo. נא, נישט דאס, ניין. יעדער קען ליינען, קען איבערטייטשן א ווארט פון אידיש צו ענגליש. יעדער היינט, יא? והא ראיה איז, ס'זעהסט דאך ס'געשעהט היינט, יא? אסאך מענטשן ווייסן שוין וואס מ'זאגט. אבער צו פארשטיין די קאפ וואס האט געשריבן די אידיש קען קיינער נישט פארשטיין. מ'דארף זיין א בחור אין ישיבה צו פארשטיין די סארט שפראך צאמקניפ פון די ווערטער. ווען איינער, די לשונות וואס אונז זיצן מיר, גיי זיי מסביר פאר גוי, גיי לערן א גוי באטענירער, ס'גייט נישט געשען. די אלע לשונות וואס אונז נוצן מיר, מ'נעמט צאם. דאס איז culture. ס'איז culture. וואס, איך try צו פארשטיין וואס דיין point איז. לשונות, אונז נוצן מיר לשונות, געוויסע לשונות. געב מיך א example. So, example איז, אז די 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 פשוט פשט אידיש, פשוט אידיש, איז ביסטו גערעכט, די עולם ס'גייט ווערן א נייע advancement אין דעם, אבער די וועג ווי איך נוץ מיין לשון, מיין מאמע לשון, די וועג ווי איך האב גערעדט, מיין מאמע האט געזאגט א ווארט אזוי, איך האב נישט קיין גוט, עס איז א פשוט, עס איז א שאד אז איך זאג עס יעצט אן קיין example, איך דארף א גוטע example, כ'בין זיכער דו גייסט ארויף און דו הייבסט אן ליינען אלע צייטונגען אין אידיש, דו הייבסט אן ליינען געוויסע ארטיקלען אין אידיש, וועסטו זען ס'דא געוויסע לשונות, מ'ברענגט ארויף מאמר חזל אינמיטן רעדן, מ'ברענגט ארויף א ווארט, ווייסט מיין. AI קען נישט שוין זען. נישט ממש. הונדערט פראצענט. אין הכי נמי למשל. אין הכי נמי גייט ער זאגן. יא? יא. אויב ער ווייסט, אויב ער. אויב ער ווייסט דאס. אבער ס'דא נאך זאכן וואס בחורים אין ישיבה, אין הכי נמי איז א easy ווארט, יעדער קען דאס. די ווייסט ווי סאך commentaries ס'איז דא online וואס אידן האבן, including אייוועלט מיט אסאך אנדערע websites, וואס AI האט גע train ט אויף די אויף די information. זיי קענען די לשון בני אדם וואס אונז רעדן, קענען זיי שוין זייער גוט. אפילו די שטיק וואס איז. אלעס. די secret ווערטער וואס איז זיצן אויף חזל? אלעס. יא? ער קען חזל אלעס אלע ספרים, אלע ספרים פון חזל כמעט, א ריזיגע chunk. ניין חזל קען אבער די וועג די וועג ווי אונז נוצן עס. א ריזיגע chunk פון ספרים ליגט שוין אין AI. ס'איז געטרעינט געווארן אויף דעם, ס'ליגט אין צייט. ווער האט עס אריינגעלייגט? פון אסאך סאורסעס. קודם כל איז אלע, זייער אסאך ספרים איז אופען סאורס. און יעדער קען עס נעמען. ס'איז דא אנליין פיל מיט וועבסייטס וואס איז דא אוועילעבל. ספריה למשל האט אלע ספרים כמעט. ספריה, יא יא יא. סאו, ס'איז אוועילעבל. AI כאפט עס אין א סעקאנד, ער האט עס, היינט איז ער די זייער. יענער ווערט מיך א קלוגער היינט, איך רעד מיט מענטשן, זיי ווייסן שוין, זיי זענען עדיוקעיטעד, זיי האבן AI. נאך א מינוט, כ'על עס שוין זאגן. וואס מענטשן האבן געדארפט דעמאלטס שטודירן און לייב, הערסטו, מ'דארף נעמען ספרים, מ'דארף זיצן און לערנען. אונז לעבן היינט אין די אינפארמעישן עידזש, אונז לעבן היינט, אונז האבן אלע אינפארמעישן, באט די קוועשן איז צו דו גייסט גיין און זיך עקטשעלי לערנען, ווען קענסטו וויינד דאון דיין פאון און זיצן אפאר שעה און סטאדיען עפעס, זיצן אפאר שעה און לערנען עפעס, זיצן, די דיסטרעקשאן, די וועלט איז אויפגעסעט שבת יום טוב איך דיך צו דיסטרעקטן. וואך אויך האב איך צייט, איך לייג אוועק. לאמיר דיך מסביר זיין א סערטען קאנצעפט וואס וואס זייער ווייניג מענטשן כאפן היינטיגע צייטן. פאר ממש אפאר יאר צוריק, כ'רעד גלייך פאר די עוואלושען פון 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 פעקטאריס, יא, לאמיר זאגן 200 יאר צוריק אדער אפילו ווייניגער, באט לאמיר זאגן די צייטן פון רבי ר' מיילעך, יא, לאמיר זאגן ווען קליידער איז געווארן איז געווארן געמאכט ביי פעקטאריס, יא, דעמאלטס האט זיך קליידער אנגעהויבן ווערן אין פעקטאריס. ראובאטס, כ'מיין ראובאטס, וואטעווער, מאשינס. אינדאסטריעל רעוואלושען, יא, יא, און מענטשן האבן געמאכט אסאך אויפאמאל, יא. סאו ביז דעמאלטס האבן מענטשן נישט געהאט קיין דאלער דורכצוגיין די טאג, לאמיר זאגן, יא, די מענטשן וואס זענען געווען דאס, האבן נישט געהאט קיין פוד, זיי האבן נישט געהאט קיין עסן, זיי זענען אויפגעשטאנען יעדן צופרי אזוי ווי א מענטש היינט אין נארט קאריע שטייט אויף צופרי, איך דארף האבן עסן. די ערשטע זאך איז איך דארף האבן עסן, ער האט נישט קיין עסן. האסט גערעדט מיט איינעם פון נארט קאריע? ניין, באט די גאווערמענט קאנטראלט נארט קאריע, איך האב געסטאדיט וועגן דעם. קים זשאנג אן? קים דזשאנג אן, יא. איך רוף אים קים זשאנג אן. קים זשאנג אן. כ'האב פארלוירן מיין טאט. אה יא, סאו א מענטש שטייט, די וועג וויאזוי מען קאנטראלט מענטשן בכלל, יא, היינטיגע צייטן, איז מען זעט וועגן קולטס, כ'האב געהאט קולט באסטער אויף אן עפיסאד, רבי שיע העכט, באט עניוועי, די וועג וויאזוי מיט עסן, אז ער האט נישט די בעיסיק נידס, די בעיסיק זאכן וואס א מענטש דארף האבן דורכצולעבן די טאג, קען ער נישט אנגיין ווייטער, סאו די ערשטע זאך, וואס איז די וויכטיגסטע זאך פאר אים אויף זיין ליסט ווען ער וועקט זיך אויף? עסן. סאו פאר ער האט נישט עסן קען ער נישט אנגיין ווייטער. היינטיגע צייטן יא, ווען ווען ס'איז געשטאנען אז אין צייטן פון משיח גייט קומען גייט עסן וואקסן אויף ביימער און ס'גייט יא, און איך וויל נישט אריינגיין אין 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 עס מאכן גשמיות'דיג, באט איך רעד די קאנצעפט איז, היינטיגע צייטן קענסטו אריינוואקן א גראסערי עני טיים, טווענטי פאר אווערס דא אין אסאך שטעט איז דא טווענטי פאר אווער גראסעריס, אדער דו קענסט באקומען עניוועיר ווי דו גייסט קענסטו באקומען עסן טווענטי פאר סעווען. יא? דו קענסט שבתים ווערט געסערווט עסן, עני עני מענטש וואס קומט דא קיין אמעריקע סטארווט נישט, עני מענטש וואס קומט דא אדער דרייט זיך דא סטארווט נישט און ווערט נישט, ער זיצט נישט אין די זייט פון די ראוד און שטארבט. דא כסדר סופ קיטשענס, רב שייעלע'ס קיטשען, עקזעקטלי, סאו. מיין קיטשען, כ'זאג נישט קיוויש באט אקעי נו. סאו סאו מיין פוינט איז, סאו מיין פוינט איז אז ס'איז געווען א דיסטרעקשאן וואס האט נישט געלאזט מענטשן אנגיין נאר אויב דו האסט עסן. און די גאנצע וועלט איז אויפגעסעט אויף א וועג דיך צו דיסטרעקטן פון אריינטונען מיט ריעליטי. דאס איז די דיסטרעקשאן וואס טוט זיך אויפן וועלט. און דאס איז אונזער יצר הרע ביי די וועי. די יצר הרע איז דיך נישט צו לאזן טון זאך אויפטון. וואס געשעט איז אז די סעקאנד וואס דו האסט עסן, און יעדער איינער, די בעיסיק נידס פון א מענטש ווערט געגעבן, אונז האבן מער ווי די בעיסיקס, אונז לעבן היינט אין די מאסט לאקזשעריעס לייף וואס א מענטש קען, אפילו יא דו האסט אלע פראבלעמס, דו האסט אלע אישוס, מענטל, איך גיי נישט יעצט אריינגיין, ס'איז אייביג דא אישוס, נישט קיין חילוק וואס מ'גייט קעיר נעמען פון, גייט אייביג זיין עפעס אנדערש, ווייל אזוי איז די וועלט אויפגעסעט. עקזעקטלי. כ'רעד מיט א טעראריסט. די ווייט האוז ריפיוזד טו קאמענט אן דיס. ניין, מען הרג'ט איין טעראריסט קומט נאך איינס, דאס האב איך געמיינט צו זאגן, סארי. קוק הער, וואס זאל איך טון אז רוב טעראריסט זענען אראבערס בצופעלדיג, נו, ווייטער. דיסטרעקטעד די עולם אזוי שווער יעצט, איך גיי שוין צוריק אריין דא. אקעי, סארי, איך האב נישט געמיינט צו זאגן דאס. סאו דו קוקסט פון א טעקניקעל לעוועל אויף די וועלט גייסטו זען אז ס'ווערט זייער סאך דיסטרעקטעד. יעצט, היינטיגע צייטן, ספיקינג אוו. יא, איז די אינפארמעישאן ווארלד. אונז האבן עסן, אונז האבן אלע זאכן, אונז האבן אינפארמעישאן, באט די אינפארמעישאן האט אונז געליעד צו א פלאץ, וואס האבן אונז געבויט? דיסטרעקשאנס. וואס האבן אונז געבויט? סאשעל מידיע פלאטפארמס. אונז האבן געבויט נייעס סטעישאנס. קול מבשר. עגעין, דאס איז ביקאוז קול מבשר איז א וועג וואס זאלסט נישט ווערן דיסטרעקטעד מיט עפעס ערגער. יא, סאו ס'איז דא א סעלושען. דיסטרעקשאן, ס'איז די זעלבע זאך. די זעלבע זאך מיט פאדקעסט. ס'איז דיסטרעקשאן פון אנדערע דיסטרעקשאנס, סימפל עז באט דעט. וואס אונז טוהן מיר אויף איז אז א מענטש אינסטעד פון הערן עפעס שטותים גייט ער הערן עפעס און ס'גייט אים עקשעלי אויפטוהן. סאו טאקע ער גייט נישט אלל אוט און ער טוט נישט זאכן כדי צו קענען ברענגן עפעס. יו נאו, זיך אריינצוקריצן אין מח עפעס זאל בלייבן אדער איך ווייס וואס, באט דאך הערט אויס עפעס וואס קען אים העלפן אין זיין טאג טעגליך לעבן, הי דידנט וועיסט היז טיים, ער האט נאר געוועיסט פיפטי פערסענט אינסטעד פון הונדרעט פערסענט. דו ווייסט אז עס איז דא איין ווארט, איין איין אות אין די ווארט דיסטרעקשאן אין ענגליש וואס טוישט זיך קען ווערן דעסטראקשאן. אקעי. די פוינט איז אז ס'איז ס'קען ס' דו זאגסט א די די וועלט פון אינפארמעישן און שפעטער איז דא דיסטרעקשאנס וואס מ'האט פאבריצירט מ'האט עס מ'האט סאו עס פון פון פאבריצירט פון די אינפארמעישן וועלט וואס אונז האבן אז ס'זאל נישט ווערן דעסטראקשן. יא וואטעווער באט די איך הער וואס דו זאגסט באט די די איידיע איך האב איז מסביר געווען וואס געזאגט כ'האב פשוט יא ארויסגעברענגט יא דריי ווערטער אקעי. באט באט מיין פוינט מיין פוינט וואס איך טריי צו ווייזן וואס איך טריי ארויסברענגען איז אז דיסטרעקשן איז א זאך וואס לאזט דיך נישט אריינטאן און דאס קומט צוריק צו צו אויך וועגן שבת דאס קומט צוריק פון עניטינג ווען דו טונסט אריין שבת נעמסטו אוועק אלע דיסטרעקשאנס וואס טוט זיך אויפן וועלט יא און דו טונסט אריין מיט די אייבערשטער דו קאנעקסט וועגן ביי די וועי מ'זאגט אלקי אברהם אלקי יצחק ואלקי יעקב פארוואס איז נישט אלקי אברהם יצחק און יעקב? פארוואס טאקע? לאמיר הערן. סאו דאס איז אויך צוריק צו וואס די חובת הלבבות שרייבט אין זיין הקדמה איז כ'מיין עקשעלי ס'איז נישט די חובת הלבבות וואס שרייבט ס'איז ר' אביגדור מילער מיין איך וואס ברענגט עס צו. באט די פוינט איז אז אלקי אברהם אלקי יצחק ואלקי יעקב איז אונז קען מען נישט פארשטיין די אייבישטער ביקאוז אונז זעמער יומען באדיס אונז זעמער אונז זעמער פלייש און בלוט און אונז גייען קיינמאל נישט פארשטיין עפעס וואס איז נישט פלייש און בלוט. מענטשעלע מענטשעלע איך האב יא. יא באט באט דו גייסט נישט פארשטיין ווער די אייבישטער איז אפילו דו קענסט לערנען סודות התורה צו די גרעסטע לעוועלס קענסט פארשטיין וויאזוי אלעס ארבעט און וויאזוי אלעס קומט אן קענסט אנקומען צו די העכסטע לעוועלס בעל שם טוב יא באט דו גייסט נאך אלץ נישט פארשטיין ווער די אייבערשטער איז, ביקאוז דו ביסט לימיטעד צו בלוט און פלייש און צו די ריעליטי, און דו קענסט נישט אנקומען צו פארשטיין ווער די אייבערשטער איז. די אייבערשטער, סאו די אנשי כנסת הגדולה האבן אריינגעלייגט אלקי אברהם אלקי יצחק ואלקי יעקב. איך וויל דינען די אייבערשטער וואס די אייבערשטער האט הנאה געהאט פון אברהם יצחק און יעקב, ער איז געווען די אייבערשטער וואס האט גענומען אברהם יצחק און יעקב און עקסעפטעד אז דאס איז די וועג ווי אזוי ער וויל אז די וועלט זאל זיך פירן אויף, און דאס איז אונזער טאטעס און וועג ווייזערס, סאו איך וויל דינען די אייבערשטער וואס האט עפראווד די דירעקשאן פון די וועלט זאל גיין לויט ווי אזוי אברהם יצחק און יעקב פירן זיך, און די אייבערשטער וויל איך דינען. סאו וועגן דעם איז אלקי אברהם, אלקי יצחק ואלקי יעקב, ווייל איך גיי קיינמאל נישט אנקומען צו פארשטיין ווער אלקי איז, באט איך וויל דינען די אייבערשטער וואס האט וואס האט עקסעפטעד אז די וועלט זאל ווערן געפירט אויף די דירעקשאן, און איך גיי טרייען זיך צו צושטעלן עז מאטש עז פאסיבל צו די אייבערשטער וואס וואס האט געוואלט אידישקייט זאל ארבעטן זייער אזוי. שיינע ווארט, פון וועמען איז עס? כ'מיין ר' אביגדור מילער, אויב כ'געדענק גוט, ר' אביגדור מילער ברענגט עס צו אין די הקדמה פון די. נישט נאך איינער אויפברענגען, יא. אבער די פוינט איז עס זייער גוט, זעסט דאך אין דעם איז דאך וועלט פון אינפארמעישן, אויב האט ער שוין א טשעט דזשי פי טי ער גייט אריין ווייסט שוין. עקזעקטלי. אז זייער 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 שיינע ווארט, זייער, כ'האב אינטערעסאנטע זאך געטראכט אבער בשעת האסט געזאגט האב איך געטראכט, כ'האב אויפגעטראכט אז א ווייס א אינטערעסאנטע וועג ווי מ'קען עס אויסטייטשן, אלקי אברהם אלקי יצחק אלקי יעקב, האט די אייבערשטער געמאכט אלקי א א א מענטש בצלם אלקים האט די אייבערשטער געמאכט, א שטיקל אלקות. סאו זאג איך אלקי אברהם אלקי יצחק אלקי יעקב, קוק אן די אלוקות וואס זיי האבן געהאט, קוק אן די הייליגקייט, זיי זענען געווען געטליכע געטליכע מענטשן, דאס איז אלקי אברהם אלקי יצחק אלקי יעקב, הקל הגדול הגיבור והנורא. משה רבינו. משה רבינו איז אויך געווען, וואס הייסט? יא כ'זאג, באט. משה משה עניו, יא, אבער די אייבערשטער בעט דאך נישט זיין, קיינער קען נישט זיין ווי משה רבינו, אזוי שטייט. פארשטייט זיך, עס איז נישט דא נאך א עניו ווי משה רבינו, נישט דא נאך א נביא ווי משה רבינו, סאו מיינט אז מ'קען עס טייטשן די זעלבע זאך, א משה רבינו איז נישט דא נאך איינס, דאס האט ער געמיינט צו זאגן. וואס האט געזען פנים אל פנים דעם אבער אייבערשטן. ביי אברהם אבינו האט די אייבערשטער דאס געזאגט, ביי יעקב אבינו, יצחק אבינו האט די אייבערשטער דאס געזאגט, ווייסט וואס די ביי ביוטי יעקב. פון אברהם איז? אז ער איז געווען די ערשטע וואס איז געגאנגען זוכן און קאנעקטן מיט די אייבערשטער. די אמת. ער האט געקוקט אויף אלע דיסטרעקשאנס, יא. און ער האט געזאגט ניין דאס איז נישט די ס'איז א אייבערשטער, דאס איז נישט די חבדסקע, אייבערשטער. מען רעדט פון טשארלי קירק, סתם להבדיל אלף אלפי הבדלות, יא. חבדסקע פון די שליח, די רב פון לאס אנדזשעלעס, ר' חיים מינץ, מיין איך האב איך געהערט פון אים זאגן, ער מען האט אים אינטערוויוט און נישט קיין אנדערע פלאץ ווי פאקס ניוז, מען האט אים געפרעגט וועגן טשארלי קירק האט ער געזאגט אז ער איז די עיברעהעם אוו אוער טיימס האט ער געזאגט, ער האט געטענה'ט פארוואס, ער האט געזאגט אז דעמאלטס חסידי אברהם אומות אבינו, העולם? יא ווייל ער איז געגאנגען זוכן די אייבערשטער, ער האט ער האט. דו ווייסט ווי אלט דאס האט ער אברהם אבינו איז געטון. געווען ווען ער האט צובראכן ער האט צובראכן אלע געטשקעס. ווי אלט איז ער געווען? צובראכן געטשקעס יא. אבער אזוי האט ער פארגלייכט. ווי אלט איז ער געווען? נישט פארגלייכן קיין צדיק. קיצור נו. ווי אלט ווי אלט איז ווער געווען? אברהם אבינו. אברהם אבינו איז געווען ווי אלט? איך ווייס נישט. ווען דעמאלטס האט עס געטון? מ'דארף לערנען חומש יעצט נאכאמאל. לאמיר הערן ווי אלט זי איז. פארהער מיך נישט דא אן דאס. לאמיר הערן. דו קענסט מיך פארהערן, איך האב נישט קיין פראבלעם. לאמיר הערן ווי אלט זי איז געווען. סאו די פראסעס פון אנהייבן פון אנהייבן פארשטיין אז ס'איז דא עפעס א העכערע פאוער איז געקומען פון די דריי יאר אלט. ס'האט גענומען צייט עס צו דעוועלאפן. סאו דורכאויס די יארן, ס'איז דא א מחלוקת עקזעקטלי ווען, צו טערטי עיט צו פארטי, באט ערגעץ דארט, ניין באט ערגעץ דארט האט ער צובראכן די געטשקעס פון זיין טאטע, תרח'ס געטשקעס. איז געווען ביי די טערטי עיט אדער פארטי. כ'מיין טערטי עיט איז געווען. טערטי עיט. ס'איז א מחלוקת וואטעווער. באט טערטי עיט איז די אנגענומענע דאס. יא כ'מיין דאס איז יונגער פון אים. ניין, ביי די דריי האט ער אנגעהויבן פארשטיין אז ס'איז דא א העכערע פאוער, און ס'איז גענומען צייט פון די דריי ביז די טערטי עיט. ס'דא שיטות וואס האלטן ביי די דריי, סאו וועגן דעם זאגט מען ביי די דריי אין חדר. באט אמת אמת'דיג אריין, מאוסט, כ'רעד היינט נעמט מען אן אז ס'איז געווען ארום טערטי עיט וואס וואס ער האט צובראכן די געטשקעס. געווען טערטי עיט יערס אולד. דאס איז אברהם אבינו, די עולם כאפט נישט, ס'איז א פראסעס, א מענטש דארף דורכגיין אסאך יאר אנצוקומען צו קענען פארשטיין די גדלות פון די אייבערשטער, און מען דארף כסדר עימען. בפרט אין א וועלט וואס נישט דא קיין אינפארמעישן, ער האט נישט געהאט אויך קיין, ס'דא דא מענטשן וואס זאגן אז די טאלענט פאר דור הפלגה איז געווען AI, ס'איז געווען אזוי ווייט געגאנגען, די גרויסע טורעם, די גרויסע טורעם וואס זיי האבן געבויט איז געווען טעקניקלי וואס זיי זענען אנגעקומען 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 דעוועלאפט און דעוועלאפט און דעוועלאפט, און ס'האט זיך אלע חרוב געווארן די מבול האט מען געדארפט נאכאמאל אנהייבן פון סקרעטש, אזוי אזוי טענה'ן איז לאמיר זיי רופן אים נו קאנספירעסי קאנספירעסי טעאריס קאנספיראציעס. יא, בעיסד אן וואס? בעיסד אן גארנישט. ווייל ווייל מ'קען אזוי זאגן ווייל ס'איז גארנישט געווען פאר די מבול איז אלעס אויסגעמעקט געווארן חוץ ווייל קיינער קען דאך נישט פראוון אזוי צו אזוי. עקזעקטלי, וועגן דעם זאגן זיי דאס. אבער ס'איז א איך קוק עס אן אלס א פאני אינטערעסאנטע מעשה ווייסט אינטערעסאנטע פיקשענעל. די וועג ווי אזוי אונז קען מען פראוון אידישקייט איז ווייל אונז האבן איינע פון די וויכטיגסטע זאכן אין אידישקייט איז מסורה. ס'איז געווארן איבערגעגעבן פון דזשענערעישאן צו דזשענערעישאן. אלעס וואס אונז האמיר היינט איז דא א דירעקט פעט פון ווי ס'איז געווען פון משה רבינו ביז היינט. די הקדמה אין די רמב"ם רעכנט אויס די רמב"ם עקזעקטלי ווי אזוי ס'איז אנגעקומען פון משה קיבל תורה מסיני יהושע יהושע זקנים און אזוי ווייטער פאר יעדעם איינעם און אזוי איז געפארן פון אלע זאכן ביז די רמב"ם. טאטע צו פנחס. יא, סאו ער רעכנט אויס ביז אים ווי די תורה איז געווארן איבערגעגעבן, און ער זאגט דארט איין פארט אז ס'איז געווארן שמעיה ואבטליון גרי הצדק, אז די תורה איז נישט דא קיין דירעקט סאורס וואס איז געווארן איבערגעגעבן פון משה רבינו, די מסורת התורה איז דורכגעגאנגען א פעיז וואס איז געווען גרי הצדק, וואס ביקאוס פון די גרים איז געווארן איבערגעגעבן די מסורה. ממש אזוי? יא, די רמב"ם פילט פאר וויכטיג צו שרייבן אין זיין הקדמה שמעיה ואבטליון גרי הצדק, זיי זענען געווען די מסורה פון יענע דזשענערעישאן איבערצוגעבן די תורה פון איין זאך צום צווייטן, סאו צו ריספעקטן מענטשן וואס זענען אינדרויסן פון אונזער זאך, דו קענסט נישט וויסן צו ער וואלט זיך מגייר געווען, אבוויעסלי האט ער נישט, באט כ'זאג. איז 31 געווען? כ'זאג, כ'זאג, די פוינט איז. ער איז געווען נאנט, ער איז געווען זייער נאנט צו דעם, רייט? יא, ער האט געקענט אסאך, ער האט געקענט אסאך. ער האט אנגעהויבן צו אנערקענען אז עפעס שטימט נישט מיט זיין רעליגיע וואס ער האט געהאט. אקעי. כ'האב עס געהערט אפאר שמועסן וואס ער האט געהאט. ער איז געווען זייער פארקויפט פאר דעם. איך קען אים נישט, באט וואס דארט מ'זאגט ער איז געווען זייער א גרויסער קריסטשען, סאו ער האט געגלייבט אין. יא אבער אבער נאך אלץ האט ער געזען עפעס עפעס ער האט געהאט. ער האט געפילט עפעס איז דא דארט. די קריסטליכע זענען זייער פאר זייערע יאשקע. זיי רעדן ווייניג, זיי רעדן נישט אזויפיל פונעם באשעפער. ער האט מער עפעס גערעדט פונעם באשעפער. יא. סאך מער. ער האט אפילו אמאל קאנטרעדיקטעד א רעפארם ראביי. יא. ער האט וואס הייסט? ער האט געארגיוט מיט אים. און ער האט אלע פוינטס איז ער געווען גערעכט. דו ווייסט וואס רעפארם איז? רעפארם ווייסט רעפארם יא רעפארם איז בעצם דאס אבער עס איז אויך די צדוקים פון די היינטיגע צייטן. זיי גלייבן נאר אין די תורה שבכתב. זיי גלייבן גארנישט בקיצור. זיי טוען גארנישט באט זיי גלייבן נאר אין תורה שבכתב. ס'איז א סעד זאך דאס. זייער סעד. יעצט קענסטו אריינגיין א גאנצע היסטערי לעסן. כ'מיין אז מ'האלט שוין ברוך השם קיין עין הרע נישט לאנג. וויפיל? צוויי שעה? איין אהאלב שעה. אה. נישט אזוי לאנג. עניוועי, סוכות איז די עולם האבן פאן. יא, די עולם גייט האבן פאן. כ'מיין, איך מיין אז זיי זענען אנגעקומען צו א פלאץ וואס מ'קען זאגן אז מ'האט געהאט א גוטן א גוטן שמועס. איין איין שעה און צוואנציג מינוט איז ביוטיפול טיימינג פאר אזא סארט שמועס, מיין איך אזוי. באט איך וויל ענדיגן דזשאסט איין פוינט, אז מ'האט גערעדט וועגן די דורות פארדעם און דאס, סאו ס'דא איין זאך וואס האלט אז א קליינע זאך, און דאס איז צוזאמגעשטעלט פון אפאר מענטשן, איך ווייס נישט ווי עקיורעט ס'איז און איך ווייס נישט דאס, אז די דור הפלגה איז נישט געווען דווקא פון פון עקשועל נעיטשער וואס זיי האבן ארויפגעבויט די טורעם, נאר ס'איז געקומען פון די פאוערס פון די שפראך פון לשון קודש. ס'מיינט די. יא, דאס האב איך געלערנט. יא, האסט געהערט וועגן די גאנצע זאך? יא יא יא, זייער אינטערעסאנט. יא, סאו די מגדל בבל, ביקאוז איז דא וואס טענה'ן ס'איז געווען די פלאץ ווי די קדשי קדשים איז געווען, און דאס האט נישט אויפגענומען קיין ספעיס, און זיי האבן געוואלט, די אבן שתיה ליגט דארט, און זיי האבן געוואלט קאנעקטן פון אונטן פון די וועלט ארויף צו יענע וועלט, און דאס איז אויך מיט, גייט שוין אריין אין שלמה המלך, און דאס איז אויך די זעלבע קאנצעפט ווי אזוי געוואלט נעמען איין פרוי פון יעדע, דאס צו צוזאמנעמען די קיבוץ גליות. קיבוץ גליות. און דאס, סאו ס'איז דא זייער אסאך זאכן וואס. דו האסט געלערנט אסאך, ר' פנחס. יא, אויב מ'וויל מיך הייערן, ריעטש אוט, איך קען געבן פאבליק שמועסן. אזא יונגע מענטש ווי דיך, דו קענסט, האסט א באנטש נאלעדזש ברוך השם, בלי עין הרע. ס'איז א געבענטשטע נשמה. ניין, כ'האב געארבעט שווער. ס'איז א געבענטשטע נשמה. אה, אמן, יא. א געבענטשטע נשמה מיינט נישט אז דו האסט באקומען דאס אויטאמאטיש. א געבענטשטע נשמה מיינט אז איינער וואס האט איז קלוג גענוג צו עס אנכאפן נישט מיט א גאפל נאר מיט א לעפל, כאפסט? דו נעמסט די נאלעדזש און דו האלטסט עס און דו לערנסט עס. און נאך א זאך וואס וואס איך טריי זייער שטארק נישט צו גיין צו קאלעדזש קעמפוסעס. און מיט דעם ענדיגט זיך די היינטיגע שמועס. מען גייט נישט אין קיין, ברוך השם וועגן דעם אידן טאקע אידישע פאדקעסטס גייען נישט קיין קאלעדזש קעמפוסעס. מען דארף גיין, בעצם דארף חבדסקער גייען יא, און זאלסט וויסן זיי טוען אסאך אויף דארטן און זיי כ'האב לייגן געהאט תפילין. איינער וואס איז געגאנגען צו קאלעדזש קעמפוס אויפן שאו, די דין פון שרה שנירער. אה יא? יא, ער איז געווען אויפן פאדקעסט, עקשעלי גערעדט זייער אינטערעסאנטע זאכן דארט ווי ער האט וואו איך מיין ער רעדט אידיש? יא, אין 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 מיסיסיפי מיין איך, נו. אדער מיזורי. מיזורי, נו וואו איז ער געווען דארטן? גארנישט, ער איז געגאנגען צוויי מאל א וואך אדער איין מאל א וואך, כ'דענק שוין נישט, ער האט גערעדט ער פאר פלעגט די רעדן פאר אלע זיי, יא. חברה. נאכאמאל, זיי האבן אסאך מענטשן קומען דארט רעדן, איך מיין ס'איז נישט סעיף ווייל ווייל. ניין, ער האט געהאט א אפישעל דרשה, א אפישעל קלעס. איינער פלעגט מיך זאגן, יעדע וואך. דו ווייסט די זעלבע צייט בשעת וואס טשארלי איז געווארן געשאסן איז געווען א שיסעריי אין א אנדערע קאלעדזש יא יא כ'האב געהערט. עווערגרין גראדע אזוי הייסט עס די פלאץ די עווערגרין קאלעדזש נישט ווייט אבער די פוינט איז אז אונז הערן עס נאר אין די נייעס און וויפיל מעשות זיכער הערט מען אין די נייעס א פיילאט האט אמאל געזאגט פאר א חבר מיינע ער האט געפרעגט זאג מיר וואס ווי דו האסט נישט מורא איך מיין די עראפלעינס מען הערט אזויפיל קרעשעס מיט דאס און די עקסידענטס און די לופטן עראפלאנען פאלן אראפ פון די לופטן זאגט ער ווייסט ווען איך האב מורא זאגט ער ווען אויפן וועג צו די עירפארט דארט האב איך די מערסטע מורא זאגט ער דארט איז מער טשאנסן אז איך ווער געהארגעט ווי איידער אויפן פליגער דו הערסט נאר די נייעס אין די פליגער וויפיל אזעלכע אינצידענטס קענסטו זאגן פון ניין עלעווען? ס'איז כמעט נישטא קיין אינצידענטס. עקזעקטלי, ווען ס'איז דא הערט מען, אבער וואס איז נישט דא הערט מען נישט, אבער וואס איז נישט דא? די זעלבע זאך דא, סאו ס'איז דא א שיסעריי, מ'דארף טאקע זיין די אויף. מאסט וואס געשעט איז מיט קליינע עירקרעפטס, באט קאמערשעל עירקרעפטס איז אויך נישט זייער קיין רעיר אז סאך, ס'זאל געשען עפעס. מ'דארף נישט מורא האבן יעצט וועגן דעם. און ביי די וועי וואס איז באשערט צו געשען גייט געשען סייווי, קען זיך נישט קען זיך נישט באהאלטן אדער עוואוידן עניטינג, יא ס'האט מקטרג בשעת הסכנה באט אונז האבן זיך אויסגעלערנט דורכאויס די אלע יארן אז גיין אויף א עירפלעין איז נישט קיין מקום סכנה, די זעלבע סכנה איז ווען דו גייסט אין א קאר און דו טרעוולסט אויפן ראוד, ס'איז די זעלבע סכנה. יא יא. נאכאמאל, די אייבערשטער האט אראפגעשיקט די מיסטער קירק פאר א מישן, איי געס, פאר א ריזן. ביי די וועי, וואס האט ער זוכה געווען צו באקומען די גאנצע עפיסאד? איך ווייס אויך נישט וואס. ניין, איך פארגין אים עס, איך האב נישט קיין דאס, איך פרעג סתם וואס איז געווען דיין וויזשן. ווייל איך נעם די זעלבע, פארוואס? ווייל מיין רעבעס אין חדר און מיינע מגיד שיעורים אין ישיבה האבן אלעמאל ארויפגעברענגט מעשות פון נאפאליאן. נאפאליאן איז אויך געווען א גוי. סאו. פון וועלכע חלק? פון די חבד, די גאנצע סטארי פון חבד ווי אזוי ער האט אים אויסגענארט און ווי אזוי ער האט געהאלטן קאנטראל אויפן הארץ, די גאנצע סטארי? יא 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 נו נו און? ניין איך זאג ס'איז פון ווי אזוי מען האלט קאנטראל און ווי אזוי מען פארלירט נישט די פאסטשער. אה דאס איז יעצט פון אבער מיין נקודה געווען אז מען לערנט זיך פון א גוי. יא מען קען לערנען, חכמה חכמה בגוים תאמין. אה שוין דער ווי גאו. יא באט אויב דו קענסט עס לערנען פון א אידישע סאורס. איז נאך בעסער, הונדערט פראצענט. אבער מען קען עס לערנען פון א אידישע סאורס דאס וואס ער האט געהאט? איך איך טריי צו. יא, הונדערט פראצענט. אבער אבער ס'האט דאך געמאכט אן אימפעקט אויף אידן. פארוואס? ס'איז גאנץ אמעריקע, ס'איז א מאוומענט. יא, ס'איז נישט כאילו איך לערן נישט פון אים די גאנצע פאנדאמענטל פון די יוט איז געווען אויף זיין דאס. טראמפ האט, איך האב געהערט די דרשה פון טראמפ, האט ער געזאגט אז אז ער האלט אז איינע פון די סיבות פארוואס ער געוואנען זייער שטארק איז וועגן אים. ביי די יונגע קאלעדזש חברה איז וועגן אים. טשארלי, יא, טורנינג פוינט אמעריקע. אבער פארוואס ברענג איך עס ארויף? נישט דאס, נישט אז איך האב מיך געלערנט פון אים, איך לערן מיך נישט פון אים, ס'איז איך בין פשוט העפי צו הערן אז ער רעדט די אמת וואס איך ווייס שוין, טאקע אזוי, ווייל ער רעדט בעיסיק זאכן וואס איך ווייס, כבד את אביך ואמך, פארוואס ווער איך אזוי עקסייטעד ווען ער זאגט עס, ווען איך הער א איד זאגן עס, אקעי ער האט עס געזאגט, אבער ווען ער זאגט עס, wow, ער זאגט עס אויכעט? דו כאפסט די חילוק דא? יא, ס'געט דיך צו ריאינפארס דיין דיין זאך אז ס'איז נישט נאר די אידן וואס פראמאוטן עס, ס'איז אויכעט די וועלט זעט עס איין. אה יא, און ס'איז וויכטיג ווייל איך גיי נישט גיין אויסלערנען א גוי, ס'איז טאקע פארוואס זענען אונז די טשאוזען פיפל, פארוואס מיינט עס די אידן זענען אשר בחר בנו מכל העמים, מכל העמים, ווייל דו דארפסט זיין מכל העמים, דו דארפסט אויסלערנען די עמים, דו דארפסט זיין די עקזעמפל. סאו אסאך כ'האב מאל געזען טראכט איך איינער וויאזוי קען מסביר. איך זיין א עקזעמפל פאר א וועלט פאר א וועלט פון פון אזעלכע משוגעים כאטש איז ער געווען דארט און ער האט גענומען די בולעט פאר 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 אסאך פון אונז וואס ווילן עס זאגן כאפסט? איינער האט מסביר געווען אז אויב מען גייט נעמען אלע אידן, אוועק נעמען פון ערט, ארויף לייגן אויף די moon. די לבנה. אויף די לבנה, סארי. ניין ער האט געזאגט moon סאו וועגן דעם זאג אה יא איך נו moon. נו נו לאמיר הערן. ס'איז א גאנצע פורים דא. יא נו נו. סאו ער גייט עס לייגן אויפן לבנה, נאך איינער קומט אריין? ניין, אקעי. סאו מען נעמט די גאנץ די גאנצע אידישע פאלק מען לייגט עס ארויף דאס קודם כל גייען זיי נישט האבן קיין דאקטוירים גייען זיי נישט האבן גארנישט דא אויף די וועלט נישט קיין ביזנעס אלעס גייט צוזאמפאלן פון איין מיט צווייטן אקעי גוט דאס איז וואס דו זוכסט דאס איז דיין וויזשן ארויסנעמען אלע אידן פון די וועלט און לייגן אויפן לבנה פערפעקט האסט אויפגעטון יא באט וואס גייט געשען איז אז אונז גיימער זוכן די מענטשן וואס גייען בעסיקלי קענען אויפטון אויף די וועלט. דא גייט מען פייטן, דא גייט מען זיך נישט אויסקומען, דא גייט נישט זיין קיין דאקטוירים, ס'גייט נישט זיין גארנישט, גייט מען גיין קוקן וואס טוט זיך דארט, און מען גייט זאגן פארוואס קענען אונז נישט זיין דאס, דו נעמסט צו אונזער ספעיס, דו נעמסט אונזער לבנה וואס אונז האבן, און דו מאכסט זיך דארט דיין ביזנעס, דו האסט דארט א עקאנעמי, האסט א סעלף סוסטעינינג, מען האט זיך ליב איינער די צווייטן, מען האט די שענסטע פראפערטיס, מען האט א, אלעס עקזיסט, אלעס איז א הערליכע וועלט דארט, איך וויל אויך זיין אויף די לבנה, איך וויל אויך, פארשטייסט, איך בין מסביר די גאנצע, אויב דו גייסט אוועק נעמען אלע אידן, און דו גייסט אים ארויף לייגן דארט, דו גייסט ווייטער נאכקומען פארוואס דו האסט נישט, און דו דארפסט האבן די לבנה, און זיי דארפן אויפגעבן די לבנה ווייל דו דארפסט עס האבן. ס'איז א באוואוסטע נקודה דאס, א איד איז אלעמאל, איז עשו שונא ליעקב. ווען די איד איז נישט געווען גוט האט די גוים פיינט געהאט ווייל ער איז נישט געווען פארוואס דארפסטו נישט ארבעטן אזוי ווי אונז פארוואס טוסטו נישט זיין אזוי הויך כ'מיין וואס ביסטו דער שלעפער ווען די איד ווען די איד איז געווארן בעסער און געווארן פאוערפול וואס איז אזוי פאוערפול יא איז עס אלעס סאו דאס איז די נקודה וואס איך וויל צוריק קומען די נקודה וואס איך וויל צוריק קומען איז אז דא ביי די סיטועשאן איז ווען משיח וועט קומען די מער קלאוסער מען ווערט זעט מען איין אזוי ווי איך האב פריער געזאגט די אמת איז אז מענטשן גייען איינזען אז צו לעבן מיט אידן איז נישט קיין פראבלעם. עשו שונא ליעקב גייט אוועקפאלן. ס'זענען עקשעלי גוטע מענטשן. זיי עקשעלי טוען אויף פאר די וועלט. זיי געבן די וועלט. ראו כל עמי הארץ. עקזעקטלי. כי שם השם נקרא עליך, רייט? סאו. אבער ס'דארף זיין נקרא עליך. סאו ווען משיח וועט קומען גייט זיין א צייט וואס די גוים גייען איינזען אז די אידן איז א גוטע זאך צו האבן. די אידן עדווענסן עס, מ'האט אלע. מ'זעט עס שוין. די עולם זעט עס שוין. סאו טשארלי קירק האט געהאלפן ברענגען די וויזשען טו לייף, ער האט געהאלפן ווייזן, קוק אויף די איד, ארץ ישראל, ארץ ישראל הרג'ט, די פאפולעישאן אין גאזא איז געווארן סאך העכער, יא איך האב געזען די ווידיאו, ער זאגט די די פרי פאלעסטיין, וואס הייסט פרי פאלעסטיין, ווי אזוי קען זיין פרי פאלעסטיין, ווייסט וואס איז געשען, זיי האבן געהארגעט צוועלף הונדערט פערצן הונדערט וואטעווער סעוויליענס, וואס האט ארץ ישראל געטון, געגאנגען געזוכט טארגעט צו גיין אויסראטן כאמאס, און אדערווייל ווער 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 האט מער א פאפולעישן? ווער ווער האט א גרעסערע פאפולעישן? גאזא, גאזא איז געווארן סאך מער פאפולעיטעד כ'האב דיר געזאגט, די הרג'סט איין טעראריסט קומט נאך איינס ארויס. סאו. יעצט איז ארויסגעקומען גראדע א באריכט נישט לאנג צוריק אז כאמאס איינער פון כאמאס וואס מ'האט אינטעראגעיטעד האט מודה געווען אז רוב סיוויליענס פון גאזא זענען עקשעלי געווען כאמאס טעראריסטן. יא, דאס איז אונטער האספיטעלס אונטער די גאנצע. ניין, זאגט ער רוב סיוויליענס וואס זיי האבן אריינגעשריבן, יא, רוב, ער האט געזאגט די ווארט רוב. איך ווייס נישט, איך קען איך קען נישט. עניוועי, בקיצור, אונז האלט מיר שוין דא כמעט ביים. און איך גיי איך גיי נישט רעכט אויף ארץ ישראל, און איך גיי נישט רעכט אויף גאזא, איך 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 רעד נישט אריין מיין אפיניאן, ביקאוז מיין אפיניאן איז נישט רעלעוואנט, באט איך געב די פוינט אז די פערספעקטיוו אז צו ווייזן אז ס'איז דא אחדות אויפן וועלט, ס'איז דא רואיגקייט, און אונז אונז דארפן זיין די פאלק וואס געט עס פאר די וועלט, און ברענגט עס ארויף אויף די וועלט, און ווייזט אז אונז זעמער, אונז דיסריספעקטן נישט קיין אנדערע, און מ'גייט, און ס'באדערט מיך זייער שטארק, וועגן דעם רעד איך וועגן דעם נאכאמאל, ווען איינער גייט אין די עירפארט, און איינער גייט מ'טרעוולט יעצט ימים טובים, זיי א מענטש, גיב נישט קיין דיסריספעקט פאר א צווייטע מענטש, פונקט פארקערט. ווייל ער נישט ווי דיך, יא. יא, נישט ווייל ער נישט ווי דיך, ווייל דו האסט די רעכט, דו ביסט, אונז ווייסן, אונז זעמער VIP, אונז דאס, אונז קומען, דאס, און כאפ זיך אריין, און בארואיג דיך אלע. בארואיג דיך, יא, יא. מאך נישט קיין חילול השם. ולקחתם לכם פרי עץ הדר, וואס מיינט דאס? יעצט סוכות, מען נעמט צאם לולב און אתרוג, יא? יעדע מין האט א אנדערע, יעדע פון די איינע פון די ארבעה, אלע, יעדע איינע פון די ארבעה מינים האט אנדערע פלעיווארס, אנדערע. אדער נישט קיין פלעיוואר, יא. יא, אבער דו נעמסט אלעס צאם און דו לייגסט עס אלעס אין איין באנד און דו שאקלסט עס צאם. יא. דאס איז די גאנצע פוינט. און ביי די וועי, די קרבנות אין די בית המקדש האבן די אידן געברענגט סוכות, ווייסטו? יא, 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 די אידן, אלע אידן האבן געברענגט, דאס איז נישט פאר די זיבעציג, די זיבעציג. פאר די זיבעציג אומות, יא. אומות, שור. מ'האט געברענגט די ערשטע טאג האט מען געברענגט דרייצן, די צווייטע טאג צוועלף, עלף, און אזוי ווייטער, און אזוי פארט עס די גאנצע זאך. סאו, ס'איז געווען זיבעציג. זיבעציג קרבנות האט מען געברענגט פאר די זיבעציג פעלקער, און דאס איז אונזער יום טוב סוכות, וואס אונז האבן געטון, אונז האבן געוויזן, אונז האבן, ס'איז נישט נאר פאר אונז, אונז האבן עס געטון פאר אלע פעלקער, ברענגען אחדות, און בעיסיקלי מאכן אז די וועלט זאל זיין א פיס אוו יוניטי, איך מיין, זאג עס אין אידיש ווייל דו ביסט א אידישיסט, אידיש האב איך געזאגט. אה, אידיש, פאראייניגט. פאראייניגט, אונז זאלן זיין פאראייניגט און יא. איך קען די ווארט, אבער דאס איז די עיקר, שוין, פנחס, איך מוז דיר זאגן. א שעה און צוואנציג מינוט איז א פערפעקט טיימינג. אביסל מער, ס'איז א שעה און איין און דרייסיג מינוט, אבער ברוך השם כ'האב געוואוסט. ווי זאגט איינער, כ'וויל שוין ענדיגן אין נאך צען מינוט, אזוי כ'האב געוואוסט ס'גייט זיין פיין דזשאוק. אבער די פוינט איז ניין, פארקערט, די עולם האט זייער הנאה געהאט, כ'בין זיכער די עולם האט יעצט געזאגט אז זיי האבן זייער הנאה געהאט, כ'מיין אזוי, איך פיל עס שוין. אבער מיט דעם אלעם וויל איך דיר זאגן פנחס, ס'איז געווען א לעכטיגע לעכטיגע עפיזאדע. יא? א לעכטיגע. ליסן, איך האב עס געטון פאר דיך, כ'האב נישט געהאט קיין ברירה. האסט געטון פאר די אייבערשטן, נישט פאר מיר, האסט געטון פאר די עולם. פאר די עולם, יא. און די עולם מוז עס הערן. און איך ענדיג צו, רוב, יעצט האב איך אנגעהויבן א נייע זאך, איך ענדיג צו די די שמועסן וואס אונז האבן מיר. וואסארא זאך האלטסטו אז איך קען זיך לערנען פון דיר? ווי אזוי ארויסצוזאונען פון טעקנאלעדזשי. שכוח, זייער גוט. יא? יא, דאס איז די גאנצע. לערן דיך נישט פון מיר, איך וויל דו האסט נישט וואו צו לערנען. ניין ניין ניין, איך האב געוו. איך ווייס יענער, דו האסט געזאגט דיין פאדקעסט, פרעגט זיך וואס האסטו צו זאגן פאר כלל ישראל, סאו האב איך א אנדערע מעטאד, איך וויל פרעגן וואס האסטו, וואס האלטסטו איך קען זיך לערנען פון דיך, איך וויל דיך פרעגן, סאו האב איך דיך געפרעגט, שוין. איך ווייס נישט וואס דו קענסט זיך לערנען פון מיך, ביקאוז יעדער קען זיך לערנען עפעס אנדערש. אבער ס'איז א נקודה פארוואס איך האב דיך געפרעגט, ווייל איך האב דיך געפרעגט ווייל איך האב געוואלט זען וואס דיין עיקר זאך איז וואס דו האלטסט זייער שטארק פון זיך אז דו טוסט, ס'איז א אטשיוומענט וואס א מענטש האט, ס'איז א מורא'דיגע שטארקייט צו זען, דארטן דארטן שיינט דער מענטש פון. דו ווייסט וואס דו קענסט זיך לערנען? האסט שוין געזאגט. ניין, כ'האב געטריפט מיט דיך, ס'איז, איך האב, איך האב. א דזשאוק איז למעשה אמת. אקעי. נו. איך קען, איך קען אפלאזן טעקנאלעדזשי פאר לאנגע שעות ביי די וועי, באט. נו, נו, זעסט דאך. באט ס'מיינט נישט אז איך טו עס. איך גיי זיך לערנען, דאס האסטו מיך שוין געזאגט, דעטס איט, נו. באט, באט, איך וויל צוקומען צו די גרעסערע פוינט, די גרעסערע פוינט איז, אז א מענטש דארף נישט מורא האבן אויב ער האט א אפ און א דאון. און איך האב עס געטרייט אביסל ארויסצוברענגען די קאנווערסעישאן. יא, האסט געזאגט פריער. זייער אסאך מענטשן האבן מורא פון די דאון טיימס. מען האט מורא, מען האט די דאון. האסט שוין געזאגט פריער, האסט שוין געזאגט, יא יא יא. באט, באט וואס מען קען זיך לערנען איז אז עמברעיס די דאון טיימס. עמברעיס, ווייס. וואס מיינט עמברעיס? עמברעיס מיינט עס אננעמען און נעם עס אן באהבה. נעם עס אן באהבה. ס'איז א דאון טיים איז א דזשורני. ס'קומט, אין א האלבע יאר ארום גייסטו נישט זיין אין די צרות. אין א האלבע יאר ארום גייסטו נישט האבן די פראבלעם. ס'איז נאר, פארוואס קען א מענטש דיך אינדרויסן פון דיך העלפן דיין מצב? ביקאוז ער איז נישט אין יענע צרה יעצט אט די מינוט. וואו, איך קען עס מאכן נאך א גאנצע פאדקעסט, איך האב עפעס צו זאגן אויף דעם. אקעי, פארטרייב, זעסט, איך האב עפעס צו זאגן אויף דעם. דו גייסט דארט זיין, איך פיל ס'איז וויכטיג ווייל זייער ווייניג מענטשן, זייער אסאך מענטשן שעמען זיך מיט זייער דאון טיים. איך האב גערעדט מיט מיט א ריזיגע סי אי או, און איך פרעג אים, יו נאו, וואס וועגן אזוי און אזוי און אזוי, זאגט ער מיך, נישט היינט, היינט נעם איך א טאג אףף, היינט האב איך עס נישט. ער גייט ארויס פון אפיס, ער קומט אפילו נישט אריין אין אפיס, היינט איז זיין דאון טיים, און ער עמברעיסט עס, ער ווייסט, היינט איז די טאג וואס איך האב עס נישט, כ'בין אויפגעשטאנען אויף די אנדערע זייט, איך האב נישט קיין מאטיוועישן, איך האב נישט גארנישט, מארגן גייט זיין א פרישע טאג, כל יום יהיה כחדשו, יא, ער האט מיך, ער האט מיך געזאגט, א ריזיגע, קוקסט אים ארויף, א ריזיגע סי, זייער אסאך מענטשן קענען אים דא, ער זאגט מיך, נישט היינט, היינט איז מיין דעי אףף, איך קען נישט. סאו ווען דו עמברעיסט די פעקט אז ס'איז דא א ריזן פארוואס די יעצט. אייבערשטער געבט אזעלכע סאמע. שור, ס'איז דא א ריזן פארוואס מ'שלאפט, ס'איז דא א ריזן פאר אסאך זאכן. ס'געשעט, יא. באט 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 די פוינט איז. זייער גוט געזאגט. אז א מענטש זאל נישט מורא האבן אז ער איז יעצט אין א חשכות. ער איז מיט יעצט דעם אין א. מיט דעם וויל איך דיר זאגן א מורא'דיגע זאך. כ'האב גערעדט מיט שלמה ערליך, מיט ר' שלמה ערליך האב איך גערעדט מיט שלמה צוריק. יועץ ומחנך און מומחה בתורת הנפש. ר' שלמה ערליך שליט"א. און איך האב געהאט א שמועס מיט אים אין אהין און צוריק פון עפעס א נקודה, און מ'האט גערעדט וועגן דיפרעשאן דעמאלטס, וועגן מענטשן היינט אסאך מענטשן זענען דיפרעסט, ס'דא אסאך זעסט דאך אלע וויירעלס געשעט נאר וועגן דעם, מיט די סאושעל מידיע מיט דאס, ס'מאכט מענטשן דיפרעסט, סאו האב איך האב איך סתם געטראכט, ס'געווען פרשת כי תצא דעמאלטס, האב איך געגעבן אזא ווארף אריין, כי תצא למלחמה על אויביך, גיי ארויס אויף א מלחמה אויף דיין אויב, גיי ארויף אויף דיין מלחמה, תענוג האט ער האט עס ארויסגעלייגט. כ'האב עס געזען. יא, סאו ס'איז א מורא'דיגע נקודה, ער האט עס ארויסגעברענגט נאך שטערקער ווי איך האב עס געכאפט, איך האב נישט געכאפט וואס איך האב אים געזאגט, און ער זאגט מיך עס שפעטער צוריק, ס'איז נישט מיין ווארט, די אייבערשטער זאגט, גיי אייבערשטער שיקט, זאגט דאך די אייבערשטער גייט אייך דארפן גלייך זאגן, עס איז נישט דיינס, די אייבערשטער האט פשוט געלייגט ביי דיך יעצט זאלסט עס זאגן פאר די צווייטן, פאר א צווייטן, דאס איז די פוינט, סאו. סאו דאס איז אז מען דארף, אבער מען דארף עקסעפטן דאון טיים. דארפסט עקסעפטן די דאון טיים ווייל יעדער האט עס. און יעצט וויל איך זאגן איין נקודה פאר די עולם ווער עס הערט מיך אויס, ס'איז דא אסאך אסאך. כ'האב נישט געקוקט דירעקטלי אין די קעמרע. יא, ס'דא מענטשן וואס הערן הערן זיך אויס גראדע, ווייסט, אונז רעדן נישט נאר. קוק, אונז האבן געהאט א קאנווערסעישאן, זיי האבן פשוט אריינגעגנב'עט און אויסגעהערט. ביי די וועי, כ'האב אינגאנצן פארגעסן סאמטיימס, דו האסט א גוטע געשמאק ארום. מען רעדט, נו, ס'איז א געשמאקע שמועס. מען קען אפילו נישט זען די קעמרע ווייל ס'איז באדעקט מיט די טעלעפראמפטער. יא, ס'איז די ריזען, מען זאל נישט זען, מען זאל נישט הערן, און מען זאל נאר וויסן אז מען רעדט, דעטס איט. כ'מיין, מען זאל נישט כאפן אז איינער כאפט אונז אויף, נישט דא קיין מייקס, אונז האבן נישט די אלע מייקס אין פראנט פון אונז, נישט קיין העדפאונס, ס'איז דא א ריזען פארוואס, כאפסט? איך וויל נישט מען זאל פילן פרעשורט. נישט איך וויל נישט, די אייבערשטער וויל נישט. סאו, א נקודה וואס איך וויל דיר זאגן, פאר אסאך סינגל מענטשן, דווקא פאר סינגל בחורים, און פאר און פאר און פאר גרושים, איך וויל ענק עפעס זאגן, א מורא'דיגע נקודה. יעצט, כ'האב עס געהערט פון א חשוב'ע איד גראדע, ער האט מיך מחזק געווען מיט די ווערטער וואס ער האט מיר דאס געזאגט. דו האסט זייער שטארק ליב צו נעים דראפן מענטשן. אבער כ'האב נישט געזאגט קיין נעמען יעצט. אקעי, ניין וועגן דעם זאג איך אז דאס איז געווען א גוטע פלאץ עס אריינצואווארפן. הער אויף דו. אבער איך נעים דראפ נאר מענטשן וואס ס'קומט זיך, וואס ס'קומט אריין. מ'טאר נישט זאגן נעמען אויב ס'פאסט נישט, ווייל מ'ווייסט נישט. יא יא, איך וויל שוין הערן וואס דו האסט צו זאגן. ער איז געווען אויף א פליגער, און ער איז געפארן צו א חתונה פון א חבר זיינע. א גרוש, ער איז א גרוש, און ער איז געפארן צו א חתונה פון א חבר זיינע, א גרוש, וואס האט חתונה געהאט נאך די צווייטע ברוך השם. יא, נאר בחורים און גרושים האבן חתונה. נו. אמת. ס'איז א פראבלעם. כ'מאך א דזשאוק. הערסט? סאו, ער פארט אריין, און הייבט אן ווערן דיפרעסט אויפן פלעין. ער איז זייער געבאדערט. ער פארט שוין הערסט יארן לאנג, ער איז סינגל, ער האט נישט קיין, ער האט זיך גע'גט, דאס. א כהן. ער האט נישט געהאט קיין נארמאלע לעבן, ער האט, כ'מיין ס'איז געווען זייער שווער פאר אים. ער האט זייער שטארק געוואלט חתונה האבן נאכאמאל, ער האט ברוך השם היינט שוין חתונה געהאט, איז שוין העפי, האט קינדער, אבער די מעשה איז געשען ממש ווען ער האט מיך, ער פלעגט מיך קאלן אסאך, און איך האב גערעדט מיט אים אויפן פאון, ער קאלט מיך פאר די פליגער, און ער זאגט מיך איך פיל אזוי בורנט אוט זאגט ער מיך, איך פאר צו יענעמ'ס חתונה, איך דארף זען ווי יענער פרייט זיך מיט זיין ביי זיין כלה, ער גייט יעצט חתונה האבן, מען גייט בויען א שטוב, און איך בין נאך אלץ סינגל, איך זע עס יעדן טאג, און איך הער עס פון נאך איינעם און נאך איינעם, און אסאך מענטשן הער איך עס פון, יא. דאס האט ער מיר געזאגט נאכדעם. אויפן וועג צו ווען ער איז אנגעקומען און געלענדעט אין מיאמי, געט ער מיך א קאל נאכאמאל, וואס איז פשט? פרעג איך אים, דו קאלסט מיך נאר איין מאל א טאג, וואס איז צוויי מאל א טאג שוין א נייע זאך? ניין איך מוז דיך עפעס זאגן גערשי, וואס איז געשען? זאגט ער, עפעס א אינטערעסאנטע זאך האב איך איז געשען, וואס איז געשען? די גיטאריסט וואס איז געקומען צו יענע חתונה איז געווען אויף מיין פלייט. נו, דאס איז די גרויסע גדולה. ניין, דו מוזט פארשטיין, ער האט מיך געזען, און ער האט זיך זיך געזעצט נעבן מיך און ער האט מיך אנגעהויבן צו רעדן צו מיך, ער האט מיך געטרייסט, ווייסט מיין, זאגט ער, איך זע ביסט דעפרעסט, האט מיר געפרעגט פארוואס, האט ער מיר געזאגט איין ווארט, און דאס האט מיך געכאפט, וואס האט וואס די ווארט וואס יענער האט אים געזאגט, ס'איז אזא חשוב, איך קען נישט זאגן זיין נאמען ווייל ער איז אזא חשוב'ער מענטש וואס האט עס געזאגט פאר אים, איך ווייס נישט ווי ער איז אויפגעקומען מיט דעם, א גיטאריסט ביי א חתונה, א חשוב'ער יונגערמאן, ער זאגט אים, הער מיך אויס, דו כאפסט נישט, דו ביסט יעצט אויף א פליגער, דו פארסט יעצט אויף א פליגער, ס'איז טורבולענט, ס'שאקלט זיך, זאגט ער אים, יא, דו ווערסט נישט ווילד, דו ביסט רואיג, ווייל דו ווייסט דו גייסט אנקומען, יא, דו עקסעפטסט עס, דו עקסעפטסט די פעקט אז דו קענסט נישט ארויסגיין פון דער פליגער יעצט, דו ביסט יעצט פארמאכט אין א קליינע אייזן וואס פליט דיך אריבער די לופטן, יא, נישט דא וואו צו גיין, דו עקסעפטסט עס. וועגן דעם איז עס איזי פאר דיך, ווייל דו עקסעפטסט עס, זאגט ער. די זעלבע זאך מיט דיין דזשורני, יעצט ביסטו סינגל, ס'איז א חלק פון די דזשורני, די אייבערשטער האט דיך יעצט אריינגעלייגט אין א פליגער, יא, דו ביסט יעצט אין די פליגער, עקסעפט עס, טו אן די סיט בעלטס, וועסט אנקומען, דאנט ווארי, אבער עקסעפט עס, אינדזשוי דערווייל די פליגער, ס'דא גענוג, ס'דא לעיטעסט טאלקס אויף די פליגער. יא. פארשטייסט? ס'דא וואס צו טון, מ'קען לערנען, מ'קען, ס'דא וואס. דערמאנסט מיך וואס כ'האב געזען עפעס היינט. איין מינוט, כ'האב נאכנישט געענדיגט די מעשה, איך וויל הערן וואס האסט געזאגט, אבער די מעשה איז מורא'דיג. וואס, ער האט געלערנט די מעשה? הער מיך אויס, ער האט געזאגט די ווערטער, ער האט געזאגט אייבערשטער, מודה אני לפניך, די נעקסטע טאג אינדערפרי האט ער געזאגט ער גייט עס טון, ער האט עס געטון טאקע, מודה אני לפניך ה' אלקי ער האט געזאגט דאנק די באשעפער האסט מיר צוריק געגעבן מיין נשמה, און אויך דאנק איך דיך באשעפער, די ווערטער האט ער געזאגט, איך דאנק דיך באשעפער אויף דעם וואס דו האסט מיך געגעבן די יארן, די צייט יעצט וואס איך האב, אז איך בין סינגל, און איך האב נאכנישט חתונה געהאט, און איך עקסעפט עס פון דיך, ווייל דאס איז יעצט מיין תפקיד, דאס איז וואס דו ווילסט איך זאל דורכגיין, און דאס איז וואס איך דארף מיך יעצט לערנען אויף. ער האט עס געזאגט, וכך הווה, א וואך שפעטער האט ער געטראפן זיין ווייב. הער אויף. איך זאג דיר צו. און ער האט געסטראגלט, מענטשן האבן געטראכט, ער גייט קיינמאל נישט דאס, א וואך שפעטער! א וואך שפעטער! סאו, סאו, דאס איז די נקודה וואס איך האב געוואלט ברענגען, אז דו האסט פריערט געזאגט, עקסעפט דיין דאון טיים. דאס איז אויך דאון טיים, מ'דארף עקסעפטן. עקסעפט די דזשורני, ס'איז א דזשורני, ס'איז א נסיעה. אבער וואס האסטו געוואלט זאגן? ניין, איך וויל, איך וויל ענדיגן, באט איך וויל, איך וויל דזשאסט זאגן די פוינט וואס איך האב היינט געזען. איינער געזאגט א אינטערעסאנטע זאך, ער האט געזאגט אז די ריזען פארוואס מענטשן פארלירן מאטיוועישן צו טון זאכן איז ביקאז אז. ווען דו טוסט עפעס און דו קוקסט אויף די פראסעס, דו קענסט נישט טון די פראסעס, ביקאוז דו קוקסט ווי שווער די פראסעס איז, באט אויב דו קוקסט אויף די ענד גאול, ווי דו דארפסט אנקומען, ביסטו מער טאוערדס די ענד גאול. סאו וואס געשעט איז, ס'מאכט אז דיין ברעין זאל ריליעסן דאופאמין, און ס'פושט דיך פארווערד די גאול, ווערסעס די פארקערטע וואס געט דיך און מאכט דיך דימאטיוועיטעד א גאנצע צייט. סאו ווען דו פושט א פאזיטיוו thought אז און דו האסט א גאול ווי דו ווילסט אנקומען, אוטאמאטיקלי געט דיך עס דאופאמין צו קענען אנקומען צו יענע ענד גאול. סאו ווען ווען דו טוסט עניטינג און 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 דו פילסט דימאטיוועיטעד, טראכט פארוואס דו טוסט עס. טראכט ווי דו גייסט אנקומען. טראכט וואס פושט דיך דאס צו טון. אוטאמאטיקלי איז די פראסעס דזשאסט א וועג אנצוקומען צו די גאול. ס'איז נישט די פראסעס, ס'איז די גאול ווי דו ווילסט אנקומען, די פראסעס איז נאר די וועג וויאזוי אנצוקומען צו יענע גאול. סאו, פארשטייסט? סאו, אוטאמאטיקלי ענדזשויסטו די גאנצע פראסעס און און ס'פילט נישט אזא פרעשור. סאו, ס'קריעיט די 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 ענערדזשי אין דיין מח צו קענען אנקומען דאס. סאו, יא. אזעלכע גאלדענע ווערטער האט מען היינט געהערט פון ר' פנחס. געפערליכע גאלדענע ווערטער. באמת. שוין. א גרויסע שכוח פארן ארויפקומען. ביי די וועי, כ'האב לעיטלי אנגעהויבן רעדן לייוו. געבן שיעורים, דרשות, אה יא? יא. סתם פאר מענטשן צו געבן thoughts און קאנסעפטס אין לייף, איך בין נישט קיין טעראפיסט, דאנט ווארי, באט איך בין. דו ווייסט, דו האסט דאך פריערט געזאגט אברהם אבינו האט אנגעהויבן מיט די 38, נו. ער האט געטון וואס מען פאדערט פעולות, אבער א יונגע מענטש. איך זאג עס נישט, די מדרשים זאגן עס. עקזעקטלי, שוין, זעסט דאך, דאס הייסט ר' נחמן מברסלב איז אוועק ביי די יונגע יארן, און ער איז געווען יונג ווען ער האט געטון זיין עבודה, איך זאג נישט וועגן דעם, די פוינט איז אז דו ביסט יונג מיינט צו זאגן דו האסט נאך א וועלט פאר דיך, האסט נאך א גאנצע לעבן ברוך השם אנגעקומען צו די בעיסיקס. דו האסט אנגעקומען, עקזעקטלי, אבער די, אבער די, ס'איז דא יונגע רבנים היינט, סאדיגערער רבי איז א יונגע מענטש, דו ווייסט איך מיין ס'איז דא, ס'איז דא אסאך, ס'איז נישט קיין פראבלעם, עידזש איז דזשאסט א נאמבער, ענדיג אויס. וואס איז די פראבלעם? ווי ביסטו סטאק געווארן? אה, מיט דעם וועלן מיר ענדיגן די היינטיגע שמועס, האטס מיך א גוט מועד חברה, און שכוח, שכוח נאכאמאל פנחס פארן ארויפקומען. אוי מיין קאפל איז נישט גראד, אקעי יעצט איז בעסער. יעצט איז גראד, יעצט איז די עולם גראד. פערפעקט, יעצט קען מען ענדיגן. א לעכטיגע מועד, און שכוח פנחס, מ'וועט זיך זעהן נאכאמאל, מ'וועט ממש ממש זיין די שמועס נאכאמאל, ברוך השם מ'האלט שוין ביי איין שעה און פערציג מינוט, און צוויי און פערציג מינוט. האלטס מיט די וויכטיגע נייעס פון טאג יעדן טאג אן עדזש. צוגעשטעלט צו אייך דורך אידיש טווענטי פאר, די גרעסטע היימישע כשר קאנטענט פלאטפארמע אויפן וועבזייטל אדער אויפן עפפ. אויב האט עטץ הנאה פון דעם פראגרעם, ביטע לאזטס מיך וויסן. צו באשטעלן אדווערטייזמענט אן עדזש, גייטס ארויף אויף onedgenews דאט קאם אדער אימעילטס מיך אויף onedgenews עט דזשימעיל דאט קאם אדער קאלטס עיט פאר פייוו סיקס סעווען וואן וואן סעווען סעווען פייוו. און נאר בשורות טובות.